Imum Lueng Bata geuhôi Panglima Tibang, ho ka gata Panglima Tibang? Cok lada mé u Turki. Jok lada ka Wati, cok seunjata puwoe keunoe talét Belanda. Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh mak. Di teungoh peurjalanan lada geupeubloe. Geubelok u Belanda, Panglima Tibang geujak meunyeurah bak Belanda. Untuk Belanda disambot baik, diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Wajar that-that sidroe Sultan Aceh meunyeurah Belanda diboh pangkat limong neuk bintang jenderal. Panglima Tibang asai mak peungkhianat bansa Aceh ka angkuh geukirém surat keunoe Aceh. Iyue lé Belanda. Nyang intat surat dua droe. Jawa sidroe, Belanda sidroe. Lheueh geubaca surat lé Kali Malikul Adil, mirah muka, mirah geupinyueng. Isi lam surat, lôn mohon bak bansa Aceh, peuék bendera Belanda, meunyeurah bak Belanda. Nyang keudua, Aceh peuputôh hubungan ngon Turki. Na padub-padub boh poin lam surat geukirém lé Belanda lewat tangan Panglima Tibang keunoe Aceh. Lheueh geubaca surat geutanyong lé Kadhi Malikul Adil nyang mé surat, "Kamu yang bawa surat?" "Ya." "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Agamamu?" "Agama saya Islam." "Oh, agama Islam. Ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." "Agama?" "Agama Belanda." "Wajar. Orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda, wajar. Tapi kamu agama Islam, ya, berpihak ke Belanda." "Ya, saya utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan." "Pajan ka balek?" "Nyoe ka na idin bak Tuan, segera kamu balek." Preh siat. Preh siat. Geuék Kadhi Malikul Adil Imum Lueng Bata u rumoh. Rab geutarek peudeueng bak para. Geutreun Kadhi Malikul Adil, geukheun bak dua droe aneuk miet nyan, geukarang lam seurati Aceh lé Syekh Amphon Maén. "Nyak, kuék u glé kujak koh kayée. Nyang paneuk kukoh lhée, nyang panyang kukoh dua." Geugrob ateueh Jawa mé surat, crup, crup geuteumpok sie. Geugrob ateueh Belanda nyang mé surat, crup geuteumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh, "Kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua. Nyang paneuk pakon geukoh lhée, ureuëng Islam ma didong rot kafé, lhée payah koh. Nyoe kafé didong rot kafé, wajar geukoh sa. Pakon geukoh sa, kareuna jih kafé didong rot bansa droe, wajar that. Nyoe hana wajar, Islam didong rot kafé, lhée payah koh." Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limbot. Geukoh sagai lé yah teuh, geuramah sagai lé mak teuh, geupeuék keudeh u glé, geujak jaga lam gunong bék lewat kafé mak. Asab keu keuleumbu geutreb broh lam glé, geupot asab watée tuboh hana keuleumbu mak, lam Jepang, lam Belanda. Apui hu keu ija limbot, geulhée jaroe bak apui hu geurahom muka. Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Pakon geuboh nan peuha, putôh habéh. Putôh habéh. Uroe nyan geupeuputôh sigala-gala. Putôh jeunamé uroe nyan. Putôh nikah uroe nyan. Putôh mampleue uroe nyan. Geuboh nan jak peuputôh peuha. Peuha nyoe makna jih putôh habéh. Seutiap ka geuboh nan lé ureuëng jameun, mandum na makna, geutanyoe tapeusalah bahasa. Maka peunteng that-that geutanyoe Aceh nyoe beumuphom bahasa-bahasa mantong. Geutanyoe nyang keudua beutaturi nyang toh budaya droe, nyang toh budaya gob, beutaturi. Pameran hai mak kon budaya Aceh. PKA kon budaya Aceh. Intat linto barô uroe kon budaya Aceh. Teurimong linto bak geudong, walaupun habéh péng trok 100 juta kon budaya Aceh. Peulaminan di leuen rumoh, walaupun lagak that-that peulaminan kon budaya Aceh. Budaya Aceh asli peulaminan lam rumoh, walaupun rumoh brok. Teurimong linto bak rumoh. Intat linto uroe kon budaya Aceh. Intat linto barô malam lheueh seumayang Isya nyan budaya Aceh. Dan hana hareuem mak budaya tapeugah lagée nyoe, tapi beuneuteupeu nyan kon budaya Aceh. Maka peunteng that-that tapeumuphom ata-ata droe teumi dan ayah, nyak muphom geutanyoe. Maka droeneuh ka trok keunoe malam nyoe hai mak neujak beuet siat. Lôn tuan, lôn tuan beuet cit. Beuet lôn tuan lôn peudeungoe bak droeneuh. Kareuna beuet nyoe tuha-tuha nyoe tinggai bak dakwah-dakwah lagée nyoe treuk. Ataupun di ureuëng agam-agam tinggai beuet treuk bak khutubah-khutubah Jumaat. Di ureuëng inong-inong peugét majlis taklim bak meunasah. Ha, sigoe minggu meudua goe atawa lhée goe nyan beuet ureuëng tuha-tuha treuk. Miseue tanyoe umu 60 thon tajak beuet keudeh bak Abu Mudi hana cocok lé. Ureuëng tuha jak beuet bak dayah saban that-that lagée ateueh ék u bak ureuëng raya pruet. Tacok ureuëng raya pruet yue ék teu u. Óh geupeutoe jaroe bak ba'u han trok gaki meukaleueng ngon pruet. Geupeutoe gaki han trok jaroe meukaleueng ngon pruet. Bi tajak beuet deuk aneuk di rumoh. Han tajak beuet ka hana iéleumé. Jadi, tamita iéleumé bak teumpat-teumpat lagée nyoe teuh bak dakwah-dakwah treuk. Maka droe nyang ka trok keunoe malam nyoe neujak mita iéleumé, neujak beuet lôn tuan, lôn tuan beuet cit, beuet lôn tuan, lôn tuan peudeungoe bak droeneuh. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Maulid. Meunyoe memperingati ulang tahun Aceh Merdeka, geubunan milad, nyan bahasa Arab. Memperingati wafatnya ulama-ulama, geubunan haul, nyan bahasa Arab. Memperingati kelahiran Nabi, kelahiran Nabi geubunan maulid. Nyan. Milad, maulid nyan mandum bahasa Arab. Nyang maksud memperingati. Pakon geupeugah memperingati? Bék tuwoe teuh. Nyan, bék tuwoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, droe nyang ka trok keunoe mak neupakék limong boh D. D nyang peurtama datang ka trok neuh. D nyang keudua duduk ka neuduek. D nyang keulhée deungoe neudeungoe. D nyang keupeuet diam neuseungab. D nyang keulimong diamalkan neupatéh. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurée. Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak beuet bak gurée, geupatéh amanah gurée. Na peuet boh hai mak seubab-seubab binasa iman. Binasa iman sidroe-droe ureuëng ka lheueh geujak deungoe dakwah ceuramah agama lagée malam nyoe, hana neupatéh amanah gurée, juga peuet boh seubab-seubab binasa iman. Manyang teuh peuet boh nyan teungku? Nyang peurtama, sebelum tahu diminta tahu, setelah tahu pura-pura tidak tahu, nyan binasa iman. Nyang keudua, belum tahu ingin tahu, setelah dikasih tahu tidak perlu tahu, nyan binasa iman. Nyang keulhée, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak mau tahu, nyan binasa iman. Nyang keupeuet, tidak tahu diminta tahu, setelah dikasih tahu tidak tahu. Nyan peuet boh seubab-seubab binasa iman. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beujeuet keu ureuëng meuiman keupada Allah, bék jeuet keu ureuëng binasa iman. Indah sekali hai nyak kata-kata ulama Aceh bahasa tauhid geujampu deungon bahasa mantek. Contoh, geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Geutanyoe wajéb tameuiman keupada Allah nyang bahwa Allah itu ada sebelum ada kata-kata ada. Gohlom na kata-kata na, Tuhan ka na geuh. Allah pasti ada, walaupun orang mengatakan Allah tidak ada. Orang yang mengatakan Allah tidak ada, dia sendiri diciptakan oleh Allah dari tidak ada sehingga menjadi ada. Nyan hai nyak bahasa tauhid meujampu deungon mantek. Nabi Muhammad beserta sahabat ampat belum ada, tapi namanya sudah duluan ada. Orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram, Allah haramkan kata-kata haram kepada orang yang mengatakan Maulid Nabi itu haram. Nyan kata-kata tauhid, bahasa tauhid meujampu deungon mantek. Maka malam nyoe tapeugah memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah dalam kitab Janah jilid 3, ya mak, "Man qasada maudhi'in yaqra'u fihi maulidin nabi, faqad qasada ma'i fil jannah." Soe mantong dijak bak saboh teumpat, seudangkan bak teumpat nyan lagée malam nyoe geupeugah bah lahé Nabi, sunggoh ureuëng nyan ka dikasad bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Dumnan le fahla tajak deungoe memperingati kelahiran Rasulullah, seurasa-rasa ka tajak bak saboh kubon daripada kubon syeuruga. Nyan fahla jih. Ilôn nyang yo lôn that hai nyak, kata-kata imam pengarang. Maksud kata-kata imam pengarang nyang karang kitab kuneng, kata-kata gobnyan rab siteungoh hadih, nyan cukup yo lôn. Peugah peue teuma geukheun imam pengarang. "Laula lim lim lakasura alim." Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Pakon di gata mak beuklam hana taseumayang taraweh, sakét pruet kuhai cuda karena sakét pruet. Pakon di gata hana taintat jak beuet keudeh u dayah aneuk teuh, karena hana péng, karena hana péng. Pakon di gata beuklam hana tajak bak dakwah meunasah, trok jamé kupeugah bak gata di segi beuklam peuet di rumoh lôn hana kuteubiet, karena hana jamé, ka trok jamé. Pakon dalam thôn nyoe aneuk muda-muda daerah kota Banda Aceh ma meunyoe jak meudoa bak ureueng maté di that-that hadir aneuk muda. Meunan cit aneuk gadih-gadih di that-that hadir bak teumpat-teumpat majlis taklim, pakon? Laula lim-lim lakasura alim. Kalau tidak karena-karena, sungguh banyak orang alim. Meunyoe jinoe hai mak jeuet takheun karena HP. Karena HP paléh sehingga aneuk-aneuk muda dan aneuk gadih le that keulalaian bak teumpat nyang hana manfaat karena HP. Maka mudah-mudahan droe nyang ka trok keunoe beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah, beubeutôi-beutôi jak deungoe dakwah dan bèk ilèe neuwoe sigohlom seuleusoe dakwah. Karena geupeugah lé ureueng tuha jameun nyan mak, jak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, meutukang beujeuet keu utôh. Meunyoe tukang gohlom teuntèe utôh, nyoe utôh kana tukang-tukang dalam. Tajak bak ceuramah agama, meunyoe gohlom seuleusoe ceuramah agama, bèk ilèe neuwoe nyang na keusimpulan. Sabab na keujadian jameun bak lôn tuan. Lôn lakèe meu'ah mak. Na sidroe bacut incah bak lôn tuan jak toh èk lam uteuen. Ata toh èk jameun hai nyak ngon toh èk jinoe beda teuh keuh. Di kamoe jameun watèe sakét èk dari rumoh meuplueng lam uteuen jak toh èk. Jinoe jameun jinoe dari uteuen taplueng rumoh tak trang èk. Karena WC ka tapeugöt lam rumoh. Bahkan lam kama ka éh tapeugöt WC, teumpat-teumpat éh na WC èk teuh. Di nèk droe jameun dari rumoh geuplueng lam uteuen jak toh èk karena WC geupeugöt lam rumoh. Jinoe ureueng inong teuh seumulai blang geuplueng keu cawah keu cawéh geuplueng. Ho taplueng maséng cah lagèe na ureueng lét gata. Alah hai cupo meutuwah ka lhèe goe putéh pruet keuneuk patéh. Mo tajak, keuneuk jak woe rumoh, sakong jak toh èk. Di blang tawoe rumoh tiep trang èk di geutanyoe. Nyan dum suci geutanyoe ka, beda that-that ngon jameun. Teuingat lôn tuan jameun mak bacut incah bak lôn tuan geujak toh èk lam uteuen padub bak sakè yue u. Cukôp keuseunangan teuh keu jak toh èk lam uteuen, tatoh lam uteuen hana soe ganggu-ganggu mata ucong u takalon tupèe grôp-grôp. Teungoh mangat geutoh èk bacut incah rui teubiet ceurapèe rot keue geuh. Teukeujot bacut incah geubeudôh geuwoe keudéh rumoh. Geutanyong lé bacut beusa, "Hai, peue di gata taplueng lagèe na ureueng lét?" "Alah hai cupo meutuwah ka tuha, kualeh gohlom peureunah kutoh èk teubiet ceurapèe." "Oh ko, astagfirullahalazim, gohlom kudeungoe gah, gohlom kudeungoe ureueng toh èk teubiet ceurapèe." Dan meudeh kon geutanyoe nyang bacut beusa horek teubiet. Ka geujak peugah bak gob si beusa kèe, si incah kèe, toh èk baroesa teubiet ceurapèe teuh, oh kui peukilat punggong jih. Di bacut beusa geutoh èk, di bacut incah geutoh èk teubiet ceurapèe, korek punggong hai apa rot keue. Nyang keujeuet tajak beuet beujeuet keu teungku, jak sikula beujeuet keu guru, tameutukang beujeuet keu utôh. Tajak deungoe dakwah, abéh dakwah barô tawoe mi dan ayah. Malam nyoe memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Teuingat lôn tuan na mak bak lôn tuan, barô jih di Jeunieb, watèe lôn tuan tinggai di Jeunieb. Nèk Bunthok di Ulèe Raboe Jeunieb. Geuhayôn teuco geuh, 7 thôn. Geucok teuco geupéh lam ayôn, 7 thôn geuhayôn. Peue teuma geukheun teuh geuhayôn. Aneuk Nabi, oh aneuk na tujoh droe. Beutateusoe wahé taulan. Nyang phôn Kasim, dua Abdullah, keulhèe Zainab, peuet Ruqyah, nyang keulimong Uneuk Ummi Kalsum, teuma keunam Tuan Fatimah, peuet droe inong Uneuk dua droe agam, bak mak nyang phôn Tuan Khadijah, nyang keutujoh Uneuk nama Ibrahim, keusudahan bak Maria, nyan tujoh droe aneuk Nabi, wajéb turi wahé taulan. Soe nyang teusoe aneuk Nabi, syafaat geubri keumudian. Nyan hai nyak Nèk Bunthok bak lôn geuhayôn teuco 7 thôn, nyan sabé geukheun tiep beungoh bak hayôn teuco, tiep beungoh. Nèk Meuryam di meulasah Lueng Teungoh Jeunieb geuhayôn teuco 7 thôn, peue teuma geukheun, rukon 13. Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubu luwah ngon faedah tateukeubi. Faedah dong kubu that trang meujeureulah, baca Fatihah jroh pakaian Tuhan balah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan, di i'tidai Tuhan sidroe bri minuman. Duek antara dua sujud leupah bak titi, uroe dudoe keu geutanyoe payong Tuhan bri. Faedah tahiyeut jeuet tajaweueb malaikat, tahiyeut akhé Tuhan neubri kandran jroh that. Faedah saleuem tamong syeuruga riang mangat, Di seulaweuet uroe dudoe geubri syafaat. Faedah teureuteb duek meungadab deungon Tuhan, uroe dudoe tamong syeuruga keusukaan. Nyan keu lhée blaih geubri faedah dalam seumbahyang, geupeuwajéb beuthat beusakét hana alasan. Nyan hai nyak Nek Meuriam bak lôn tuan geuhayôn tucoe, 7 thon nyan geukheun. Até geuhayôn tucoe. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuëk lôn sinoe di Reubat. Bangai-bangai aneuëk ureuëng Aceh jameun, gohlom ta-intat bak dayah, bak Tumin Blang Bladeh, gohlom ta-intat bak Abu Mudi, gohlom ta-intat bak Abu, ta-intat jak beuet, di treun hayôn ka itusoe nan aneuëk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Bangai-bangai aneuëk jameun. Gohlom ta-intat bak rumoh beuet, barô di treun hayôn 7 thon ka itusoe nan aneuëk Nabi tujoh droe soe-soe nan. Nyan bangai-bangai aneuëk jameun. Jinoe aneuëk jinoe mak bék lé takheun ditusoe nan aneuëk Nabi, meunan hana lé nan lagée nan aneuëk Nabi. Hana lé. Malam nyoe keuneuk peugét lotre saleh saban lagée beuklam geudong, na péng saja lôn. Bak Teungku Keuchik kujok péng teuh hadiah. Soe na lam kawan nyoe aneuëk inong-inong tingkat glah 3 SD mak, nyang nama Hindun ngon Zainab, ci ék takeunoe. Ci ék bagah keunoe, keuneuk jok hadiah 200 leubeh sapo. Fatimah pih jeuet cit na? Hana. Khadijah na? Hana. Bék lé takheun ditusoe nan aneuëk Nabi, meunan hana lé nan lagée nan aneuëk Nabi. I kamoe Banda Aceh kiban teuneuk, "Bang, peurasaan lôn sinyak lam kandongan bang agam kali nyoe sinyak phon geutanyoe." I kamoe ban meudeungoe gah aneuëk lam kandongan agam seunang that-that mak beuna aneuëk phon agam, bangga kamoe agam. Geukheun lé ureuëng inong, teukeudi lahé sinyak meunyoe beutôi-beutôi agam mak sinyak geutanyoe bang, neuboh nan sinyak na, beurôh nan droeneuh bacut nan lôn bacut jeuet bang. Kiban cara lôn boh nan gata bacut nan lôn bacut, nan droeneuh hai bang Umar, nan lôn Ramulah, neuboh laju Uram. Umar Ramulah. Nah, han jeuet boh nan lagée galak-galak geutanyoe. Taboh nan aneuëk tu Uram, hai Uram ka Umar Ramulah, ureuëng Uram meuteue. Han jeuet boh nan aneuëk barangkaho. Apabila lahé aneuëk, Nabi neupeugah wajéb bak ayah na lhée peukara. Peurtama phon nama beuceudah bak ék meutuwah óh tameuhôi beujeuet keu doa. Cuma nyang keudua cari nafakah bak jalan Allah nyang Tuhan reda. Cuma nyang keulhée tajok jak beuet jak meununtut bak ulama nyan hak ayah kon hak mak. Mai kamoe teungku keuneuk boh nan aneuëk beulagak-lagak beuna makna. Silakan, hana masalah, neuboh nan aneuëk nyang gét-gét neumupakat ngon abu aneuëk miet. Neuboh nan aneuëk lagée nan Nabi, Abdullah, Abdurrahman, Abdul Majid, Abdul Aziz, lagée nan lôn tuan, nyang nan Abdul. Na lagak-lagak, bu na lagak-lagak. Supaya aneuëk nak diikot makna, na makna di tauhid. Oh, tauhid aneuëk na makna, makna gét-gét. Hana peue-peue mak bék susah dak hana aneuëk inong lagée lôn hôi meunoe, aneuëk agam pih jeuet cit. Soe na aneuëk agam lam kawan nyoe di gampông Reubat nyang nama Hasyim ngon Kasem, ci ék sakeunoe teupeuyong 400 sidroe-droe. Na, nyang nama Hasyim ngon Kasem, 400 sidroe-droe, bak panglima kujok seudeukah tu. Hana barang lé. Nyang keujeuet peunteng that-that memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keujeuet hemat pakon di Aceh geupeugah memperingati Maulid 4 buleuen meuturot-turot, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Malah na nyang tanyong bak lôn tuan, "Hai Teungku, man pakon di Aceh geupeugah Maulid keu Nabi Muhammad mantong-mantong, pakon hana Maulid keu Nabi Adam? Nabi Adam keu Nabi, pakon hana Maulid Nabi Adam?" Malah geukheun lam seurati Aceh lé Syekh Amphon Maé, teuingat seurati jameun mak. Irama jih bahasa Padang, irama jih meunoe. Nyan Syekh Amphon Maé kheun ngon Syekh Lah Banguna, Syekh Lah Geunta. Syekh Lah Banguna ureuëng Tanyong Meureudu. Syekh Amphon Maé ureuëng Lhokseumawe. Syekh Rachid ureuëng Bireuen. Syekh Maun Kunyet ureuëng Padang Tiji, Syekh Seurati Awai cukup terkenal. Nyang geukarang lagu sirah Nabi Adam dan Hawa dalam bahasa Padang. Irama jih meunoe. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Nabi Adam diciptaan Tuhan dari tanoh. Siti Hawa dari tulang rusuk Nabi Adam. Sabalom umat manusia ado di bumi, Adam dan Hawa ado dalam syeurugo. Nyan lam geukheun lam seurati Aceh, menandakan Adam dan Hawa manusia pertama di dunia. Pakon di Aceh geupeugét Maulid keu Nabi Adam mantong-mantong, hana pernah geupeugét Maulid keu Nabi Muhammad? Nyan na nyang tanyong bak ulôn tuan. Payah tajaweueb hemat ngon bahasa mantek. Di Aceh watée geuneuk cok boh kayée geutueng keu bijéh geupeutuha cong bak. Contoh boh jagong, hana geupeuet-peuet lé, geupeutuha cong bak. Watée ka tuha geuboh nan ruek, boh jagong ruek. Boh pineung ruek. Boh pala ruek. Boh piek ruek. Boh reuteuk ruek. Mandum boh kayée geuneuk cok keu bijéh geuadée ngon tho geuboh nan ruek. Ruek, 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 ruek mandum. Pakon di u ka geubalek nan geukheun uriek. Hana geukheun uruek. Ka di boh pineung ruek, boh keutapang ruek, boh pala ruek. Pakon di u ka geubalek nan geuboh nan uriek. Hana geukheun uruek. Hanjeuet geuboh nan nyoe uruek, leubeh awai geukoh tanoh uruek ureuëng maté. Leubeh tuha uruek jih geubalek nyoe uriek. Pakon hana geupeugét Maulid Nabi Adam, pakon geupeugét Maulid Nabi Muhammad? Muhammadinil awwalin wal akhirin, Muhammad nyang leubeh awai dan Muhammad nyang leubeh akhé. Di Beureunuen hemat daerah geutanyoe le ureuëng nyang peuhareuem memperingati Maulid. Hana salah, meureuek inan geubeuet. Iéleumé lagée teuék u manyang taék u luwah di gampông. Sidroe ureuëng geutreun cu deuh kalon hemat Bireuen. Subhanallah, kota Bireuen cukup lagak, keukalon di pucak meuseujid dicék gapu deuh mandum peundopo bupati. Pajan neujak u Bireuen apa? Hana kujak u Bireuen, hai gam kuék u cong u tanék keu pula 30 meter mé u deuh kukalon Jeunieb, deuh kukalon Peulimbang, Pandrah, kukalon Glé Geuleungku, deuh kukalon mandum trok lôn cong u. Di lôn ban kutreun cong u bék lé takheun deuh kukalon Bireuen na meubeureunuen tan deuh. U toh kah ék gam? Nyan u nyan kuék sapeue tan deuh, pané deuh Bireuen 3 meter manyang u. Ci ék u tanék teupula nyang 30 meter. Peupeureulat deuh. Iéleumé meunan cit, manyang taék u luwah di gampông. Treb tajak beuet bak dayah luwah iéleumé. Maka hana hareuem memperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meunurot iéleumé. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Neucimita hadih na hadih Nabi geupeugah kantô KUA. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Rasulullah geupeunikah aneuk lam meuseujid wajéb buet ayah. "A'linu hadzan nikaha waj'alu fil masajid wafqahu alaihi dufuf." Nikahilah anakmu ini, selenggarakanlah di meuseujid, wafqahu alaihi dufuf. Pukullah rebana atasnya. Geuyue péh rebana, hai mak, watée tapeukawen aneuk, bék tapéh kebot, rapai rebana. Ha. Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem peunikah aneuk bak kantô KUA. Nyang keudua, meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong meulasah dan di cong balée. Nabi hana pernah geubangon balée dan Nabi hana pernah geubangon meulasah, hai apa? Meunyoe hareuem memperingati Maulid, hareuem beurjamaah di cong meulasah dan di cong balée. Nyang keulhée, hareuem kheun Saidina keu Nabi, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad." Astagfirullahalazim, itu haram, haram, haram. Jangan katakan Nabi Saidina, marah Rasulullah. Rasulullah tidak suka diangkat-angkat, dipeuék-peuék, dipeurek-rek Rasulullah. Rasulullah hukumnya haram. Na mak, ék noe janggot awaknyan. Hanjeuet kheun Saidina keu Nabi. Bak siuroe, geuundang tanyoe lé camat keudeh u kantô. Trok keudeh u kantô camat, geubeudôh camat geuceuramah. Lôn undang droeneuh keunoe mak dan ayah lôn keuneuk langkah u tanoh suci Makkah, kheun camat. Neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur, beutrok lôn jak dan beutrok lôn woe. Tabeudôh geutanyoe tawoe trok rumoh. Trok rumoh tameuseumbayang Maghrib lhée rakaat, tameuratéb 50 goe, barô taleueng jaroe talakée doa keu camat. Kiban cara talakée doa keu camat nyoe lagée geuyue kon. I camat geukheun meunoe, neumeudoa keu lôn beujeuet lôn haji mabrur. Di geutanyoe watée tameudoa ka taubah kon lagée geuyue lé camat. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi hai po beuseulamat Bapak Camat geuneuk langkah u tanoh suci Makkah. Nyan ka syirik doa mak. Camat hana geukheun keudroe keu bapak, geusyik hana geukheun keudroe keu bapak, kapolsek hana geukheun keudroe keu bapak. Keupeue neukheun bapak keu geusyik, keupeue neukheun bapak keu camat, keupeue neukheun bapak keu kapolsek? Wajar takheun bapak keu geusyik, kareuna ureuëng tapeutuha lé geutanyoe. Leubeh wajar takheun Sayyidina keupada Rasulullah, kareuna ureuëng nyang geupeutuha lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bék salah-salah iktikeuet. Maka geukheun lé ureuëng tuha jameun ulama Aceh, meunyoe hana tabeuet kitab tauhid, tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyang keudua, meuhana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Nyang keulhèe, meuhana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangké-bangké. Nyang keupeuet, meuhana tabeuet ileumèe mantek, ék-ék piat tatoh lam tika. Ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malem, maka geuboh nan lam nanggroe Aceh Tuha Peuet. Inan lahé Tuha Peuet nyan. Tapiléh Tuha Peuet 12 droe, pakon hana takheun Tuha 12? Tapiléh Tuha Peuet 10 droe, pakon hana takheun Tuha 10? Pakon takheun Tuha Peuet? Soal, jika kita ditanyai orang, dari mana asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh? Jawab bahwa asal kata Tuha Ampat lam nanggroe Aceh, ureueng Aceh peuet boh ileumèe wajéb malem, maka geuboh nan Tuha Peuet. Peuet boh ileumèe. Hana nanggroe hanya na Tuha Peuet keucuali bak nanggroe Aceh. Peuranan Tuha Peuet lam gampông hanya rayeuk that-that. Ngon Kapolsek rayeuk Tuha Peuet. Neuci sigoe aneuk muda meulhö lam gampông ci jok bak Kapolsek. Han geutijik huköm ilèe geuyue puwoe lé gampông. Serahkan bak Tuha Peuet. Nyoe Tuha Peuet lom asai geuhuköm, barô jeuet kamoe huköm keudeh. Maka peuranan Tuha Peuet rayeuk that-that. Nyang peutama hana tabeuet kitab tauhid. Salah tamarit jeuet keu kafé. Tauhid ulama Aceh hanya bèk kapeusaban lagèe tauhid ulama nyang trok keunoe lheueh tsunami, hana saban. Tauhid Hamzah Al-Fansuri bèk kapeusaban ngon tauhid Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Syekh Nuruddin Ar-Raniri ulama besar, geujak dari India keunoe u Aceh. Huköm syariat di tangan Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Beliau berbicara bahasa hakikat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Syekh Nuruddin Ar-Raniri berbicara bahasa syariat Muhammadiyah. Hamzah Al-Fansuri berbicara bahasa hakikat Ahlussunnah wal Jamaah. Peue geukheun, Tuhan lam ulèe lôn hai Ar-Raniri. Astaghfirullahalazim. Masa Tuhan lam ulèe kah Hamzah Fansuri? Droeneuh sesat, adak sesat teutap Tuhan lam ulèe kèe dan lam keupiah kèe hai Ar-Raniri. Nyan bahasa hakikat, hana meutuléh bak kitab, hana meutuléh bak buku. Bahasa tersendiri, bahasa hakikat. Hai geupahami lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri, bahasa Hamzah Al-Fansuri, bahasa hakikat. Menurut keputusan huköm syariat di Aceh, Hamzah Al-Fansuri wajéb pancong. Gata kupancong, adak tapancong teutap Tuhan lam ulèe kèe dan keupiah kèe hai Ar-Raniri. Nyan kata-kata Hamzah Al-Fansuri. Keputusan Syekh Nuruddin Ar-Raniri, Hamzah Fansuri wajéb pancong. Crub geupancong, bam rhot ulèe. Badan keudeh, ulèe keudeh, berpisah ulèe ngon tuboh. Syekh Hamzah Al-Fansuri mak ulama Aceh. Tersenyum-senyum, teukhém-khém wajah Hamzah Fansuri. Geukalon lé Ar-Raniri, subhanallah, beliau tidak sesat. Beliau tersenyum-senyum wajahnya. Pakon lôn pancong beliau, takot sesat aneuk-aneuk muda laén nyang jak beuet bak gobnyan singoh. Hai dipahami bahasa Hamzah Al-Fansuri. Beliau tidak sesat. Nyan. Cuma saya memahami bahasa beliau, masa Tuhan lam ulèe gobnyan, tapi secara syariat payah pancong. Tapi belum tentu beliau sesat. Teungoh teukhém-khém nyan hai mak, geubeudôh badan Hamzah Al-Fansuri, geujak cok ulèe droe, geumè keudeh u kubu. Gohlom na ulama hanya turôn donya nyoe, gobnyan ka hana lé nyawöng ka maté, badan khong geubeudôh badan geucok ulèe keudroe, geumè kubu lagèe rumoh idang meulot. Dub nan pakon geucok ulèe droe, geupeumulia ulèe lé Allah. Tuhan lam ulèe kèe dan lam keupiah kèe hai Ar-Raniri. Geupeumulia ulèe Hamzah Fansuri, geubeudôh badan geucok ulèe geumè kubu. Keudeh ateueh pucak gunong geupeuék, lôn tuan ka trok tuan langkah inan. Ngon that ngon malam nyoe kuburan Hamzah Al-Fansuri di Ujong Pancu Banda Aceh. Pakon geuboh nan Ujong Pancu, di sinan dipancong Hamzah Al-Fansuri lé Syekh Nuruddin Ar-Raniri. Maka geuboh nan Ujong Pancu Banda Aceh. Dub nan leubeh ulama Aceh nyan. Maka geutanyoe tingkat-tingkat geutanyoe hana layak takheun sesat keu ulama. Bèk sagai-sagai neukheun sesat Abuya Amran Wali mak beuh. Beliau benar-benar ulama, pemahaman bahasa ulama Aceh berbeda-beda. Lôn boh contoh saboh. Na saboh meja, nyoe meja. Nyoe Abu Tumin duek. Abu Tumin. Nyoe Abu Amran. Geucok sipedol lé Abu Amran, geutuléh angka 9. 9. Geutanyong lé Abu Amran bak Tumin, "Tu peue teuma lôn tuléh?" Kareuna Tumin blah déh geuduek, 6. "Nyang lôn tuléh 9, hai Abu Tumin, deumi Allah nyang lôn kalon 6." Kareuna Abu Tumin jong jih geuduek. Tidak ada hakim untuk mendamaikan orang ini. Keucuali ureuëng nyan dua tuka teumpat duek. Abu Tumin duek blah noe, Abu Amran duek blah deh. Subhanallah, beutôi nam lagée kheun Tumin. Beutôi sikureueng lagée kheun Abu Amran. Nyan hai mak hakim. Maka tingkat geutanyoe gohlom jeuet tapeu, gohlom jeuet tapeusesat Abu Amran Wali. Nyan beubeutôi-beutôi ulama. Karena ulama Aceh le that keulebihan-keulebihan mak eu. Jinoe di geutanyoe di Aceh nyoe gadoh tameupake seuré keudroe-droe teuh. Hana taturi nyang toh nyang beutôi, nyang toh nyang salah. Contoh, bak siuroe taduek-duek lam warong kupi tabaca koran Serambi. Meutuléh bak koran Serambi, seorang kakek diperkosa seorang gadis. Kon khieng tateumeunak. Gét that geulet ma gurôn tuha ka 70 thon mantong geumeuzina biet biadab tanda donya keuneuk kiamat. Geuseuôt sidroe ureuëng tuha nyan, hai aneuk, kupeugah bak dah, donya karab kiamat, ureuëng tuha geumeuzina, geupeurkosa aneuk gadih, malée that nanggroe Aceh. Tapi na mak lôn lakée meuáh bak droeneuh. Meunyoe neudeungoe sidroe ureuëng tuha geupeurkosa aneuk gadih, bék sosah neuh mak, bék yo neuh. Hana peue-peue. Sabab ureuëng tuha geumeuzina ngon aneuk gadih nyan saban that-that lagée ureuëng meu-ueh salah watée. Ureuëng meu-ueh salah watée gohlom teuntée jeuet padé na mak. Gohlom teuntée jeuet padé. Geupeurôh-rôh langai lam tho, geupeurôh-rôh langai lam tho. Adak di mata langai hai tamong lé lam bak naleueng hai tamong. Bak binéh bak naleueng meucumé biôk meunan. Meukuét bak naleueng meunan biôk. Han lé, han lé tamong mata langai lam tanoh. Bék yo neuh, bah geumeuzina keu ureuëng tuha nyang keunong-keunongan geuneuk woe bak Allah. Susah ka maté geuh. Dan dak ditoh ujeuen pih ka ujeuen rayeuk, mak ujeuen plueng, breng ujeuen meunan sigoe. Meulambak padé han rata, bék yo neuh. Ilôn hana yo ureuëng tuha meuzina. Nyang yo kamoe jinoe na ya, kon ureuëng tuha meuzina neuh. Nyoe gata-gata nyoe dari SMP phon ka meuzina. SMA ka meuzina, sampai kah kuliah ka meuzina, sampai kah jeuet keu pejabat negeri mantong ka meuzina teumoe Aceh nyoe. Nyan nyang yo kamoe padub ploh thon teuk ka neuk meuzina teumoe Aceh nyoe. Hana peue-peue ureuëng tuha jih meuzina, keunong-keunong geuneuk woe bak Allah rusak ka maté geuh. Gohlom teuntée na aneuk. Nyoe generasi-generasi akan datang nyoe mak, nyang yo geutanyoe akan datang mak eu. Leubeh-leubeh lom inoe kana HP saboh sapo bak jaroe. Mak, HP peunteng donya akhirat mak, peunteng. Malam ulôn tuan dakwah di Caleue, bak meuseujid Caleue, tamong SMS saboh. Meuninggal Abu Panton Abu Ibrahim. Lôn tuan bi peuman lam dakwah, Abu ka geuwoe bak Allah. Jenazah beliau dalam perjalanan menuju Panton Labu dari Medan, insya Allah jam 5 subuh sampai jenazah beliau. Kamoe lheueh dakwah di Caleue beurangkat sama-sama jak jemput, jak preh jenazah Abu Panton, teumasok ulôn tuan ngon Abu Lam Kawi meurumpok phon jenazah Abu Panton. Malam lôn tuan dakwah di Pucôk Tangse. Meuninggal Abuya Muhibbuddin Wali Aceh Selatan di Banda Aceh. Lôn tuan bi pengumuman dalam dakwah. Maka HP hai mak peunteng donya akhirat. Tapi HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat. Meunyoe HP nyoe dimat lé teuntra dan polisi, teuntée saja masalah keamanan. HP nyoe dimat lé kontraktor, masalah bangunan. Meunyoe HP nyoe geumat lé teungku pesantren, masalah pengajian. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, untuk apa sih? Na beungéh lé mak neukheun keu ureueng inong pelacur, bék beungéh neuh mak. Watée takheun keu ureueng inong pelacur, kana kamoe-kamoe agam di dalam. Keupanjangan pelacur na ya, pelayan lelaki curang. Keupanjangan pakon geuboh na ureueng inong pelacur, makna jih pelayan lelaki curang. Meunyoe ureueng agam pih taboh nan pewacur, pelayan wanita curang. Meunyoe HP nyoe imat lé pelacur, insya Allah nanggroe Aceh nyoe hana treb lé keumah-mah. Gohlom na sidroe dukon pakai ileumé hitam jeuet geucok aneuk gadih di teungoh-teungoh mak dan ayah, gohlom na. Nyoe yah, nyoe aneuk gadih, nyoe ma éh, gohlom na dukon. Keucuali SMS. Maka SMS leubeh paléh daripada nyang paléh mak. Nyan jeuet cok aneuk gadih. Ngon nyan jineumeucewek aneuk jinoe mak eu, ngon HP. I kamoe jameun mak na meucewek teukeunyak 4 thon sapo. Ilôn na lôn cewek jameun dua lé ngon Kartini. 4 thon. Cewek kamoe jameun hanya subhanallah, entah inoe mantong tinggai ku. Seunang that-that kamoe meucewek jameun. Icah ulée kamoe. Ilôn peuet boh jok surat lanék inong jameun saboh kutijak balah. Lagak that-that kata-kata aneuk gadih jameun watée jok surat pantôn lam surat macam-macam. 4 thon. 4 thon kamoe meucewek hana jak-jak bak rumoh cowok. Cowok hana jak bak rumoh cewek. Meunyoe na geumé lé mak sigoe-goe lam dakwah geupeuduek bak teungoh, kamoe cowok dong bak pageue ngieng cewek na geumé. Na geumé deuh boh langgôi 3 buleuen kamoe itheun. Boh langgôi deuh meukalon 3 buleuen itheun. Leupeugét broh leumo seupôt jak-jak lam jrông lhèe sili, siwot, si'èe, sihim lông. Jak-jak meu'èn kamoe sôk luweue sandal king pasoe gamba titik sandura langkeh. Jak-jak ikeue rumoh cewek leupeugét broh leumo yue-yue abah lam jrông. Ôk seugot kamoe meusebeng lagèe nyoe maplam teupiep. Boh ôk mi, Miss Paris mi leukek kamoe boh, jak bak rumoh cewek. Hana kamoe lam rumoh, jak keu rumoh, bak meukeulileng keu rumoh bak reunong adèe ja, adèe rok dalam ngon gutang BH. Nyan kamoe 3 thôn itheun. Rok dalam meukalon mantong meuadèe bak reunong adèe ja, 3 thôn kamoe itheun. Inoe ulèe-ulèe kalang rok meusijeuem han itheun. I kamoe meucewek jameun hanya contoh bak Nabi Sulaiman alaihissalam. Cewek kamoe jameun. Nabi Sulaiman bak siuroe geuundang bubena ticém lam donya nyoe, geuundang bak ustana geuh nyan mandum pakon geuluh bulèe dua ôn sapo geulhi meulinggoe Nabi Sulaiman, kareuna jameun hana AC dan hana kipah angén. Seuuem that-that lam meulinggoe, geupék geutipék bulèe-bulèe ticém tu bak puyôh keunong luh bulèe dua ôn, pane puyôh, pane bulèe puyôh. Awai lôn teureubang meunong teupilat that-that trok lôn Rasulullah pakon. Bak lôn sama-sama lôn kalon Putroe Balqis geuduek bak traih rumoh geuduek inan. Lagak that-that Putroe Balqis Nabi Allah watèe geukhém Putroe Balqis rab putôh rab mata kèe keunong kilat igoe gobnyan. Man peue pasai pungo kah lagak Putroe Balqis, keu meunan Nabi Allah, bak lôn kalon lagak that-that Putroe Balqis andai kata jeuet keu jodoh droe Nabi Sulaiman cukôp cocok, nyoe nyan jeuet keu peurumoh droe. Oh, ka pinah sikin sigoe sah hana jadeh koh takue lé. Nah. Goe, tanggong jaweueb. Tanggong jaweueb kiban Nabi Allah. Meunyoe kuboh kah keu seulangké lôn ngon Putroe Balqis ka tem. Oh, siap Nabi Allah. Meunyoe siap, preh siat kupeugét surat saboh. Nyan aneuk gadih beujeuet hafai surat nyan, aneuk muda beujeuet hafai surat nyan beuh. Lôn kheun mantong bak amplop surat, dalam amplop tanyong bak abi treuk. Nah, bak amplop surat, geupeugét surat Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman meucewek ngon Putroe Balqis. Geucok pulpen geutuléh, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Ini surat dari Sulaiman dengan ucapan Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Heuh, cok goe jak jok Putroe Balqis, tiek lam leumô jih, bèk ka jok bak menteri, langsong lam leumô jih. Dikab surat di bak dipeupo nanggroe Sabah, bam ditiek lam leumô Putroe Balqis. Ôn bak kalon lé Putroe Balqis surat Nabi Sulaiman, "Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim." Meutete Putroe Balqis pucat bibi-bibi geumeutar, "Ya, ya Allah, ya Tuhanku, Sulaiman ka trok geujok surat. Nyoe pasti keuneuk lakèe meukawen ngon lôn. Seudangkan ngon agama Islam, tanyoe agama seumah mata uroe." Geukirém utosan lé Putroe Balqis bak Nabi Sulaiman, peue talakèe meu'ah bak Sulaiman, tanyoe akan tameunyeurah keupada Sulaiman alaihissalam. Nyang bak uroe nyoe lôn ka trok surat bak Nabi Sulaiman. Tok-tok beuragoe héh teukhém gisa bak Nabi Sulaiman. Nabi Allah, puwah that kèe Nabi Allah. Pakon? Ban kutiek surat nyoe Putroe Balqis pucat bibi-bibi geumeutar cukôp yot. Insya Allah jadeh droe meukawen Putroe Balqis, hai Nabi Allah. Bèrèh, bèrèh kah tok-tok beuragoe. Beujak keunoe kubi hadiah kah. Maka tok-tok beuragoe geubi lah hadiah, geupeuduek lah kulah kama tok-tok beuragoe. Nyang keujeuet tok-tok beuragoe hai mak nam jabut ôk biôk nyan kulah kama hadiah Nabi Sulaiman, kareuna beunar seulangké Putroe Balqis jih beutôi-beutôi hana sulet jeuet keu seulangké. Maka 10 boh binatang nyang tamong lam syeuruga Allah. Maka droeneuh ka trok-trok keunoe mi dan ayah aneuk muda beuna duek binatang nyan mantong. Ijih binatang tapi ka geujamin syeuruga lé Allah. Beuna duek binatang nyan mantong. Toh binatang 10 boh? Nyang peutama, tok-tok beuragoe seulangké Nabi Sulaiman tamong syeuruga. Nyang keudua, unta Nabi Allah Saleh tamong syeuruga. Kibaih gantoe takue Nabi Ismail alaihissalam tamong syeuruga. Leumo Nabi Allah Musa tamong syeuruga. Merpati nyang toh boh bak Guha Hira tamong syeuruga. Rambidie nyang peugah eumpung bak Guha Hira tamong syeuruga. Tarum nyang lhi tapak Nabi tamong syeuruga. Asèe aulia tujoh tamong syeuruga. 10 boh binatang hai mak tamong syeuruga. Nyoe droe-droe nyang ka trok keunoe beuna dub asèe aulia tujoh mantong. Asèe aulia tujoh memang jih asèe, tapi geutamin syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe ureuëng Islam hai mak gohlom teuntèe geujamin. Taseumbahyang uroe malam hana pre-pre sidroe simalam limong boh watèe untuk peuriksa seumbahyang, seumbahyang gohlom geuteurimong lé Allah. Ureuëng inong meunan, ureuëng agam meunan. Meunyoe na ureuëng seumbahyang 50 droe, meunyoe na nyang geuteurimong seumbahyang tingkat 20. Jeuet meunan kupeugah. Le that-that ureuëng gohlom geuteurimong seumbahyang mak bak sami Allah. Cacat pahala seumbahyang teuh bak sami Allah. Sami Allah mak hantom tapeuriksa-peuriksa, tateumeunoe bak nèk manèh jameun tak tuha lagèe nyang takheun sabe. Nyang le ureuëng kheun sami Allah meunoe. Nyoe ngon kon neudeungoe keudroe nyan treuk. Sami Allahu liman hamidah. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang walaupun umu neuh 60 thon. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Meunyoe mandum neupeumaté min meusaboh rakaat gohlom neuseumbahyang, cacat bak sami Allah. Oh man, hai Teungku, malam nyoe baru kudeungoe keu lagèe nyang beutôi kiban Teungku, nyang beutôi meunoe. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Nyang peurtama makna layan mil, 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 من شيء بعد. Nyan nyang beutôi. Man pakri Teungku sabe kupeumaté min hana peue-peue, ma Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, singoh watèe sibang suboh neuubah laju. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Nyang peurtama makna layan mil, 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 من شيء بعد. Singoh watèe sibang suboh neuubah laju, beurati singoh lheueh sibang suboh droeneuh barô geukira tamong. Peue tamong? Tamong Islam teungoh beungoh. Nyang jih peunteng that tapeugah pengajian ma. Leubeh bèk tanyoe Pidie nyoe cukôp malèe, meunyoe hana muphom bak agama. Le that ulama-ulama nyang leubeh Pidie mak. Tacok saboh Abu Waido lam pusaka Teungku Chik di Pasi. Nan desya nan Teungku Chik Pasi, Teungku Syekh Darussalam. Teungku Chik di Pasi watèe keuneuk abéh umu meureubot janazah. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh dayah, Abu. Abu, meunyoe abéh umu droe kuburan droe lam lampôh meuseujid, Abu, meureubot janazah. Karena geuh ulama besar, mandum dilakèe bri sinan makam beliau. Geujaweueb lé Teungku Abu Waido lam pusaka, "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, bèk tareubot janazah lôn nyan. Lôn damé jeuet neuk." "Jeuet, Abu." Geuteubiet Abu Waido luwa rumoh, geudong di leuen. Geupeuteubiet saboh tongkat. "Wahai aneuk lôn bansa Aceh, lihatlah aku melemparkan tongkat. Di mana jatuh tongkatku, di situlah engkau buat kuburanku." Geucok tongkat Abu Waido geurhom arah Ka'bah, geulakèe peutunjok bak Allah. Ho nyang geurhom, ho nyang geutijok lah makam gobnyan. Geukeuih lé Allah bacut-bacut ngon angén meulayang-layang, meulayang-layang. Ho rhot tongkat ie leubeh keu mantanyong bak binéh pasi. Di sinan keuh kuburan Teungku Chik di Pasi, geuboh nan Teungku Chik di Pasi ie leubeh keu mantanyong. Lhèe goe lôn tuan dakwah ka di sinan. Watèe tsunami baroesa mak meutabeng ie han trok keunan, keuramat that-that Teungku Chik di Pasi. Geujak uko jiôh dipo tongkat lé ulama Aceh, 21 batèe kureueng bacut geurhom tongkat lé ulama Aceh, Abu Chik Waido Pidie mak. Meunyoe tapeugah bak aneuk muda Aceh hantom peunah jak beuet bak dayah, hantom peunah diikot majelis taklim, ulama Aceh geurhom tongkat 21 batèe, peue dikheun nyan hai mat balémé akai Teungku, payah tatanyong ma akai kah göt. Akai kah göt, nyang keujeuet hana tabeuet kitab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Nyan ban keulebihan ulama Aceh, nyan di Pidie mak. Di Pidie. Teungku Chik Waido keuh nyang boh nan Blang Pidie. Nyang boh nan Blang Pidie, Teungku Chik di Pasi leubeh keu mantanyong nyang boh nan Blang Pidie. Nyang karang kitab lapan Teungku Chik di Langét Leumpeutu Pidie Jaya. Walaupun kitab nyan diteubiet di Semarang mantong bahasa Aceh bak lapék kitab lapan. Alhamdulillah sekalian puji Allahu Rabbi Tuhan kuasa. Setelah puji Allah Wahad, seulaweuet meuhat akan Sayyidina. Ajaéb subhanallah, wasiet seupatah dagang nyang hina. Nyan kata-kata Teungku Chik di Langét Leumpeutu, Pidie Jaya, mantong bak lapék kitab lapan. Nyang karang Akhbarun Karim, Abu Hasan Krueng Kalé. Na neuturi mak Abu Hasan Krueng Kalé. Abu Hasan Krueng Kalé lahé di Sangeue Pidie. Meuseujid Langgoe tanoh geuwakah lé ayah Abu Hasan Krueng Kalé. Kuburan ayah Abu Hasan Krueng Kalé saboh bom ngon Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya. Abu Hasan Krueng Kalé geumeukawen u Aceh Rayeuk, jeuet keu ureueng Aceh Rayeuk, geuboh nan Syekh Tujoh. Syekh Haji Hasan Krueng Kalé nyoe Syekh Haji Hanafiah. Syekh Haji Hanafiah nyoe Syekh Haji Abbas. Syekh Haji Abbas nyoe Syekh Haji Abdurrahman. Syekh Haji Abdurrahman Teungku Syekh Haji Fadil. Syekh Haji Fadil nyoe Syekh Haji Lak Badah. Syekh Haji Lak Badah nyoe Syekh Haji Al-Haurani Ibnu As-Sab'ah dari Makkah, geuboh nan Syekh Tujoh, Abu Hasan Krueng Kalé. Ahli nyan, nyang peuislam Raja Batak, Teungku Chik Panté Geulima Pidie Jaya, nyang peuislam Raja Batak. Nyang boh nan TNI di Indonesia, Bapak Syamaun Gahru Teupin Raya. Pakon geuboh nan Syamaun Gahru, Gahru gadée Harun, gadée nan mak geuh, Harun nan yah, geuboh nan Syamaun Gahru. Gobnyan cipta nama TNI di Indonesia, nyan dari Pidie. Ahli nyan lom sidroe teuk. Nyang cipta MUI, Majelis Ulama Indonesia, Abu Abdullah Ujong Rimba, Pidie. Gobnyan nyang cipta nama MUI, teudong MUI Jakarta, di Aceh geuboh nan MPU, Majelis Ulama Nanggroe Aceh. Iskandar Muda hemat umu 9 thon, ka jatah duek sultan. Hana geuteurimong jatah Sultan Iskandar Muda, geujak beuet lé gata tuek lé Allah, ho geujak beuet? Keunoe u Pidie. Bak soe geujak beuet? Bak Teungku Chik Dirubée. Nan desya mak nan Teungku Chik Dirubée, Dayeng Mansur. Nan Teungku Chik Dirubée, Dayeng Mansur. Keunan geujak beuet Iskandar Muda. Ayah Iskandar Muda Meukuta Alam di Meureudu. Geumeukawen Raja Meukuta Alam keudeh u Darul Kamal Aceh Rayeuk, Peukan Bilui, aneuk Raja Darul Kamal. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa, ayah di Meureudu, Pidie. Nyan ayah Iskandar Muda. Geumeukawen u Aceh Rayeuk, lahé lah Iskandar Muda. 9 thon umu Iskandar Muda, geujak beuet keunoe u Rubée, bak Teungku Chik Rubée, Pidie. Gét that-that malem geuka beuet. Geukheun lé Teungku Chik Rubée, "Iskandar Muda, gata ka jeuet tawoe u Aceh Rayeuk, gata jabatan gata peumimpin nanggroe Aceh, Sultan Iskandar Muda. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda nyang jeuet-jeuet keu aneuk tanyoe peujuangan GAM, beukateupeue nyak po nanggroe Aceh nyoe lhée droe. Ngon nyan ka musyawarah teukeudi kamoe hana lé singoh. Lhée droe po nanggroe Aceh. Gubernur kon po nanggroe Aceh. Bupati kon po nanggroe Aceh. Menteri kon po nanggroe Aceh. Presiden leubeh-leubeh kon lom nanggroe Aceh. Kon nyan po. Po nanggroe Aceh nyak lhée droe tok. Ngon nyan ka musyawarah nyak meuhasé Aceh. Toh lhée droe. Nyang peutama Tuanku Sultan. Nyang keudua Teuku Raja, amphon tawoe uleubala. Nyang keulhée Teungku, nyan po nanggroe Aceh. Hana nanggroe di donya nyoe nyang geuboh nan Teungku keucuali Aceh. Ma ulama toh Teungku, ulama laén Abah, Abon, Abana, Abati, Abu, Walid, Ayah, Tu, Walidi, nyan ulama. Lé ulama nyan geupiléh sidroe kalangan ulama beujeuet keu raja, geuboh nan Teungku. Setiap raja, ku, ku, ku raja, tuanku raja, teuku raja, teungku raja, ulama tapi raja peunutoh. Ngon nyan ka musyawarah nyan baru beutôi nanggroe Aceh. Maka po nanggroe Aceh lhée droe. Maka 13 droe ulama lam buku Aceh diteken di Seunok Geutanyoe hana beurani prang jak cok buku bak lôn Banda Aceh. Teungku Dibitai dari Turki ahli hisab. Ahli hisab kon carông piep rukok nyan, carông kalon kutika. Teungku di Anyong dari Arab. Teungku Lam Peuneuen, pelindung tanaman lada, ahli pula lada. Teungku Abdul Qadir, Islam 100%, meusidroe hana geuboh Abu mandum Teungku. Teungku Lam Pisang, mempunyai ilmu kebal. Hana peue jak plè aneuk breng di Belanda mak sinaleh sigunca hamampan. Teungku Lam Pisang. Teungku Pantai Ceureumen, pencetus khanduri tulak bala. Weuet ibu bak simpang jalan, lheueh beureutéh, teut apam, khauri blang, khauri meuleut, khauri laôt, khauri glé, khauri peusijuek bajèe padé, khauri peusijuek bajèe kayèe, nyan buet Teungku Pantai Ceureumen nyang pencetus khanduri bala. Maka nyan khanduri nyang kon bid'ah, nyang kheun-kheun bid'ah jak pap asèe neujak keudeh. Hana neubeuet kitab droeneuh. Nyan, nyang kheun bid'ah. Nyan ulama, 13 droe ulama. Nyan Teungku Dibôh, Dibôh keunoe Pidie kuburan di Aceh Rayeuk, ahli pengobatan untuk mendapatkan keturunan. Nyang sidroe teuk ka tuwoe lam nama buku tuwoe lom, sumpah diucapkan di kuburannya dianggap majeut. Teungku Lhok Tapak Tuan, Teungku di Ujong Riting, dan banyak teungku-teungku laén. Nyan mandum hemat po nanggroe Aceh, raja, raja, raja hana geuboh nan Abu. Nyan dum hebat nanggroe tanyoe. Maka Teungku Chik di Tiroi, Teungku Chik di Rubai, gurèe Iskandar Muda. Geubeudôh Iskandar Muda, geujak woe u Aceh geudong sultan. Geubeudôh Teungku Chik Rubèe geumeurangkat u Aceh, geumeureumpok ngon mak Iskandar Muda. Pocut. Trok langkah lôn keunoe lôn keuneuk jak geumadé bak droeneuh bacut. Peunan Abu, seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah terasa sepi. Maka trok langkah lôn tuan keunoe Abu, Pocut, lôn jak lakée Iskandar Muda, lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn Putroe Sani, neubri. Gét Abu, lôn lakée idin bak abang ilée. Geuidin lé abang mak Iskandar Muda, peunikahlah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Syik di Rubée Pidie. Lheueh geumeukawen Iskandar Muda ngon aneuk Teungku Syik di Rubée Pidie, lahé aneuk mak dua boh. Nyang peurtama Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Dzillalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Aneuk lahé saboh teuk inong ka tuwoe lôn nan hana lôn mé buku nyan. Nyang keulhée Mirah Pupuk Abdul Jalil Syah, aneuk bak Putri Gayo. Maka Iskandar Muda Mirah Pupuk keunong rajam. Pakon? Dijak peungaroh, difitnah, Mirah Pupuk geumeuzina ngon putri istana. Iskandar Muda ka geupeudong huköm saboh di Aceh, huköm zina rajam, beurangkasoe mantong zina teutab rajam. Nyoe ditudoh aneuk lôn dimeuzina, peue lôn rajam atawa bék. Geuseumayang tahajud Iskandar Muda simalam geulakée peutunjuk bak Allah, "Ya Allah, aneuk lôn hana lôn kalon dimeuzina, tapi ditudoh aneuk lôn meuzina. Meunyoe hana lôn rajam aneuk lôn, pakri lôn rajam aneuk gob, ya Allah, singoh." Nyang meunan teuseurah bak Droeneuh Allah neujok peutunjuk bak lôn. Mirah Pupuk lôn rajam atawa bék. Keuputosan Iskandar Muda, Mirah Pupuk wajéb rajam. Masalah meuzina teuseurah bak Allah. Iteubiet kata-kata dua krek watée keuneuk rajam Mirah Pupuk, mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Wahai ulama Aceh, lihatlah di hadapanku anakku satu-satunya Tok Agam. Meunyoe maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita. Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupuk lam buku Aceh. Nyan ban hai mak bak geupeudong huköm lé Iskandar Muda di Aceh. Rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani keunoe u Rubée hai mak, geuboh nan saboh lé Teungku Syik di Rubée, Lorong Syarif. Iskandar Muda watée geunyang linto barô geuwoe Putroe Sani, na geupeugét jurông saboh lé Teungku Syik di Rubée geuboh nan Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Jinoe hai mak Lorong Syarif nyan ka geuubah lé ureuëng geutanyoe disinoe di Rubée, geuboh nan Lorong Ceurapée. Lorong Ceurapée. Mohon perbaiki kembali. Bak duek-duek pun teujaga hai Syarifi, peue Syarifi kon Ceurapée, ka geuboh nan Lorong Ceurapée. Padahai geuboh nan lé Teungku Syik Rubée Lorong Syarif, lorong mulia rot geuwoe Iskandar Muda, mak eu. Nyang keujeuet hai mak peunteng that-that tapuwoe adat istiadat keumbali di Aceh. Nyang puwoe adat Aceh droeneuh mak ureuëng inong-inong. Kon kamoe agam. Neupuwoe adat-adat di ureuëng inong-inong nyang puwoe. Kenapa ka lôn tuan peugah lagée nyan? Geutanyoe ngon Rasulullah hana jiôh keuturonan mak. Meunikah Ali dengan Fatimah melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Saidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat tinggal Jakarta. Yang satu lagi Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh. Tujoh boh keuturonan Aceh ngon Ali bin Abi Thalib. Ulôn tuan na geuundang keudeh Mugo Rayeuk u Kawai 16 mak. Geusambot lôn tuan lé masyarakat Mugo Rayeuk adat Aceh Barat. Geupeuduek lôn tuan di kaso kuneng. Di sampéng lôn tuan na geupeuduek bantai kuneng dua boh. Rot uneuen lôn tuan geuduek ureuëng tuha sidroe umu nyan 90 thon geupakèk pakaian adat Aceh Barat, pakaian Teuku Umar Johan Pahlawan. Cukup tuha ka ureuëng. Lheueh pajoh khauri lôn tanyong bak ureuëng tuha nyan, "Abu, pakon geuboh nan gampông nyoe Kawai 16?" "Oh, Teungku, seubab-seubab geuboh Kawai 16. 16 droe ureuëng óh tatak han lut. Tatimbak hai pajoh lam aneuk budé kubai geuh, geukawai Teungku Umar Johan Pahlawan. Geuboh nan Kawai 16, peungawal Teungku Umar Johan Pahlawan 16 droe ureuëng, geuboh nan Kawai 16. Kubai geuh, geukawai Teungku Umar Johan Pahlawan. Geuboh nan Kawai 16, peungawal Teungku Umar Johan Pahlawan 16 droe ureuëng, geuboh nan Kawai 16. Nyan ban keujadian nama-nama di gampông geuboh nan mak, maka beureukat-beureukat that nama gampông nyan. Nyan Maulana Ishak hai mak, rhot keudeh u Takengon. Peungaroh di Aceh, beda bahasa gadôh seujarah di Aceh. Pane neuwoe Teungku, lôn woe di Meulaboh. Ho rot neuwoe, rot Gunong Geurutée, kon Geurutée hai mak, Guru Geutée ya. Di balek inan guru thèe, guru geuthèe, na saboh makam di ateueh pucak tapajoh-pajoh u muda sinan, nyan guru geuthèe, nama Syekh Amri, hana tho-tho ié bak kubu nyan. Geuboh nan lé ulama jameun guru geuthèe, di balek inan guru thèe. Pane neuwoe, leuwoe Banda Aceh, ho rot neuwoe, rot Gunong Seulawah, kon Seulawah, salawah, seulaweuet keu Nabi, tabalek nan taboh nan Seulawah. Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo, geuboh nan lé ureuëng Gayo Gampông Itak, padahai kon Gampông Itak, Maulana Ishak atawa Keurajaan Ishak, geuboh nan lé ureuëng Gayo gampông. Padahai Maulana Ishak mak ureuëng hebat that-that lam nanggroe Aceh. Geupeurintah lé Iskandar Muda jak peuislam ureuëng u Asia Tenggara, teumasok geupeuislam ureuëng di Pulo Jawa. Trok keudeh geupeupuléh sakét aneuëk raja, sidroe aneuëk raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, kana jeuet geupeuubat aneuëk raja, Raja Prabu nyang keulimong Jawa Timur, geupeunikah lé yah geuh ngon putri Sunan Giri, Maulana Ishak, meulahirkan dua orang putra. Nyang peurtama Raden Rahmat, keudua Maulana Malik Ibrahim nyang rhot keunoe Aceh, geumeukawen ngon putri Sunan Giri. Maulana Ishak geukirém lé Iskandar Muda jak peuislam raja Cina u Provinsi Shanghai. Nan raja, Raja Xiang Ho. Dikalon lé raja Cina seulama na Maulana Ishak bak Cina, leupah le awak Cina teubiet agama Hindu tamong agama Islam. Iyo Cina nyan. Peue doa dipakai ulama Aceh, orang Hindu keluar agama Hindu masuk agama Islam. Oleh nyan raja Cina nyan cukup yo ka Aceh, sabab di Aceh na raja sidroe teuk, raja inong cukup hebat mak ureuëng inong, pasukan inong balée Laksamana Malaihatty. Nyoe meunyoe geujak Laksamana Malaihatty keunoe Provinsi Shanghai meunyoe geuprang bisa talo, kana Laksamana Malaihatty pasukan inong balée cukup beurani dithèe lé donya mak. Maka raja Cina le that akai, langsung diangkat aneuëk nyang inong menjadi raja untuk silaturahmi keunoe Aceh ngon Laksamana Malaihatty. Nan aneuëk raja Cina nyan mak, Putroe Neang Teng Meng. Neang Teng Meng diangkat menjadi raja untuk silaturahmi sigohlom geujak raja Aceh keudeh. Laksamana Malaihatty geujak keudeh, dikirém aneuëk lé keunoe silaturahmi, dibersaudara antara aneuëk raja Cina ngon Laksamana Malaihatty, diangkat aneuëk menjadi raja. Dikirém keunoe Aceh mak aneuëk keunoe, silaturahmi ngon Laksamana Malaihatty. Dikirém teuntra keunoe Aceh 100 ribée droe. Jai that dikirém teuntra. Teuntra dari Cina pakai bajée koko takue Shanghai. Maka di Aceh lahé bajée koko takue Shanghai geupakai di ulama-ulama. Ya, nyan bahasa Cina ya. Kon bahasa Aceh, koko takue Shanghai lagée bajée lôn tuan. Koko bahasa Cina, abang bahasa Aceh. Takue Shanghai lagée bajée lôn tuan. Nama provinsi nanggroe Cina, Provinsi Shanghai. Nyang geuboh nan bajée koko takue Shanghai. Nyan takheun bahasa Aceh, bajée abang takue lurus. Nyan bahasa Aceh. Geuboh nan koko takue Shanghai. Nyan tulén bahasa Aceh. Kirimlah keunoe Aceh. Geusambot baik mak raja Cina lé Laksamana Malahayati. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Nyang keu uroe nyan mak lahé payong kuneng hana ija ngon warna kuneng. Lagée warna nyan payong. Ngon payong kuneng geusambot raja Cina lé Laksamana Malahayati. Óh lheueh geusambot raja Cina ngon payong kuneng, ureuëng geudong Laksamana Malahayati mak. Ho rot geusambot bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe, rot lam pulo geumeudarat rot Krueng Aceh, geuteungoh bak Pasai Eungkôt Peunayong jinoe nyang ka geulheueh Lipa Min, di sinan geumeudarat putroe raja Cina. Geusambot ngon payong kuneng. Uroe nyan keu lahé di Aceh, sambot dara barô ngon linto barô, wajéb ngon payong kuneng, geupeugét lé Laksamana Malahayati, geupeuhareuem ngon payong itam, geupeuhareuem ngon payong mirah, geupeuhareuem ngon payong ijo. Payong itam geupeuwajéb intat janazah u kuburan, payong ijo sambot ulama-ulama, payong mirah trok Megawati sigoe-goe ataupun Mualem, nyan ngon payong mirah. Tapi meunyoe payong kuneng, teutap sambot linto barô ngon dara barô. Uroe nyan keuh geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, Gampông Peunayong. Soe boh nan Peunayong? Laksamana Malahayati nyang boh nan Peunayong. Pakon geuboh nan Peunayong? Geupeupayong raja Cina ngon payong kuneng, geuboh nan gampông saboh di Kutaraja, Gampông Peunayong. Nyan hai mak buet ureuëng inong, duna hebat ureuëng Aceh. Bèk dikeu buet ureuëng agam. Hebat that inong Aceh. Maka wajar ureuëng inong Aceh beujeuet keu DPR, beujeuet keu DPR RI, beujeuet. Hana bangai inong Aceh. Geucok Putroe Neang Teng Meng puwoe istana. Trok istana keudeh geutanyong lé Laksamana Malahayati, "Tuan Putroe, kenapa enggak datang Tuan Raja ke Aceh?" Nyoe basa nyoe pakon hana geujak lakoe na keunoe. Watée nyan mak geuklik Putroe Neang Teng Meng seudeh meurijih-rijih ie mata geujaweueb deungon seudeh, "Wahai Laksamana Malahayati, terima kasih atas bertanya. Saya tidak punya suami. Jumlah suami saya 95 orang. Semuanya meninggal dunia ketika bersetubuh dengan saya. Astagfirullahaladzim, 95 droe lakoe droe mandum meninggal dunia. Ya, ketika bersetubuh dengan saya. Kenapa sampai begitu, wahai Laksamana, wahai putroe Niang Tingming? Ini rahasia, ya. Saya diangkat menjadi raja oleh ayah silaturahmi dengan Laksamana Malahayati ke Aceh. Nenek saya di Aceh menganggap banyak dukun-dukun sihir, banyak ilmu-ilmu sihir, banyak penjahat-penjahat di Aceh. Karena saya putri tercantik di Provinsi Shanghai, nenek saya takut saya diperkosa orang tak tanggung jawab. Secara diam-diam nenek saya memasukkan mintra beracun dalam tubuh saya dari ujung kaki sampai ujung rambut. Sampai malam ini masih ada mintra beracun dalam tubuh saya. Maka tidak ada seorang laki bisa sentuh tubuh saya. Semuanya mati meninggal dunia. Astagfirullahaladzim. Lam tuboh droe mintra beuracon nyoe, hana ureueng agam nyang jeuet meukawen ngon lôn, mandum maté. Geuci cuba lé Raja Aceh, teutap meuninggai sidroe Raja Aceh di Aceh. Nyang laén mandum meuninggai nanggroe Cina. Oh, mintra beuracon lam tubohmu, ya? Ya. Apakah saya masih ada jodoh? Insya Allah, dengan berkat negeri Aceh ini, jodoh kamu di Aceh ini, wahai Laksamana Malahayati. Wahai putroe Niang Tingming, siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Saya siap mengucap dua kalimah syahadat, asalkan saya dapat jodoh di Aceh. Geupeutamong Islam mak putroe Niang Tingming lé Laksamana Malahayati. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geupeucap dua kalimah syahadat. Geutamong Islam Raja Cina mak putroe Niang Tingming lé Laksamana Malahayati. Lheueh geutamong Islam, geusingkatkan nama lé Laksamana Malahayati nyang tahôi jinoe mak Putroe Neng. Ha, nyan Putroe Neng. Nama asli Niang, bahasa Cina. Tingming nama gampông. Lheueh geupeutamong Islam lé Laksamana Malahayati, geusingkatkan nama, geuboh nan Putroe Neng. Nyan na gamba bak ulôn tuan sebelum beliau Islam dan na gamba bak ulôn tuan setelah beliau Islam. Oleh geulama lé sidroe ulama Aceh, Teungku Syekh Hudam, lakoe Putroe Neng, dari nanggroe Hudam keunyoe, aneuk Abu Lam Peuneuen, nama gobnyan Sayyidina Abdullah bin Abdullah Bani Hasyim, Habib lakoe gobnyan. Nyan keuh ureueng he mak nyang jeuet tawa bisa bak tuboh Putroe Neng, geumeukawen ngon ulama Aceh. Lahé aneuk inong, inong, inong hana aneuk agam. Maka Matang Geulumpang Dua Lhokseumawe, Bireuen le that-that ureueng inong Aceh keuturonan Putroe Neng. Dub nan mulia nanggroe nyoe geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka peunteng that-that mak tapo adat istiadat tanyoe. Nyang keu lagèe lôn peugah bunoe hai mak, adat istiadat ka tatuka-tuka di tanyoe mak. Ureueng jameun kalon teuh keu aneuk-aneuk beujeuet woe ibu. Watèe mo blang beujeuet teun apam, óh buleuen Isra beujeuet teun leumang. Óh buleuen Ramadhan beujeuet neuh timfan, óh uroe raya beujeuet teun boh lu, ngon kueh bengkang beu-ék peusaban, ngon kueh luwa beujeuet neuh lontong, ngon saté matang beujeuet neuh reunang, ngon kuah daleuca beujeuet teun adèe, oh tapé ngon bengkang, oh jampang-jampang, buleuen puasa beucarông magun, peugöt hiasan, oh jampang-jampang, linto barô teuka, beujeuet seumula, oh watèe mo blang, beujeuet neuh eumpang, ngon mayum tika beujeuet ceumeucop, deungon wéng kilang, oh jampang-jampang, neutampai ija, neupeugöt wirid, oh meu'en aresan, oh jampang-jampang, musibah teuka peugöt keulompok, lakèe bantuan peugöt kumpulan, ibu PKK. Nyang puwoe adat istiadat di Aceh droeneuh ureueng inong-inong kon kamoe agam beucarông magun. Jinoe kadang-kadang óh tajak bak khauri, bak mulod, tapajoh mulod, rasa makanan ka beda mak. Alat ka gob péh, santan ka gob ramah, bumbu ka gob adôk, hana lé buet droe teuh. Meunyoe ikheun lakoe singoh inong dek ka tagun kuah reunang hawa, ban ditagun paih reuneng tapajoh. Ka gob adôk, hana lé carông-carông ureueng inong Aceh mak. Jinoe lagèe Banda Aceh meuapam hana muphom lé kamoe idéh. Isinoe muphom mantong mak apam? Muphom. Apam hai mak nyan bahasa Aceh. Bahasa droe asli afwan bahasa Arab. Pakon bunan afwan, ureueng Arab nyoe na meusalah ngon huköm adat kota Meukah geudeunda 100 apam. Man pakon teungku geudeunda ngon apam, pakon ngon timphan mantong, timphan mangat peugöt jih. Timphan mangat bak tapeugöt kon lagèe apam. Apam payah bak tapeugöt, han jeuet balek jih. Meunyoe tabalek apam, meubalek donya. Maka sicarông-carông ureueng teuk apam diyuem bèk angoh di ateueh beutrok masak geuboh nan apam. Ha, nyan kueh adat bak donya di Aceh. Ilôn hai mak di Banda Aceh na lôn peugöt perlombaan teut apam di kota Banda Aceh, 30 droe ureueng inong tinyoe dari Pidie tinggai idéh. Perlombaan teut apam. Nyang carông-carông teut apam keuneuk hadiah kompor gas saboh sapo. 30 droe ureueng inong perlombaan teut apam, 27 droe nyang hana item leukang apam bak punggong beulangong. Hana lé carông ureueng teut apam. Han leukang apam. Payah tadendeng bak taleukang apam punggong beulangong, beubeulangong beuet. Kana hana tu'oh lé bak gadôh teupông. Nyan kueh adat mak. Nyan di kota Makkah gohlom gadôh adat nyan mak. Ilôn ngon Abu Pia Pasi teumasok Abu Imum Syik. Kamoe seumpat rawon-rawon kota Madinah geumé lé Abu Pia Pasi jak pajoh apam ureueng Arab. Lôn kalon apam ureueng Arab mak hana saban lagèe apam tanyoe Aceh. Bèk lé peuneuhing keuneuk peugah keu apam tiak beu teuh. Apam ureueng Arab mak, jiôh that beda ngon apam ureueng Aceh. Apam ureueng Arab mak le rayeuk tubai. Hai kan ureueng kheun tapeugah nyan, tan lagèe buet tapeugah. Apam ureueng Arab mak le rayeuk tubai, ubé nong muka apam. Ngon Abu Imum Syik kamoe jak pajoh apam ureueng Arab. Tubai nong. Tapi cara pajoh apam ureueng Arab mak ngon kuah lontong jih, kon lagèe tanyoe sinoe, ngon kuah lontong. Apam ureueng Aceh mangat, le ubit lipéh jih, tapi mangat. Pajoh ngon u tanyoe, ha, ngon kuah tuhèe. Nyan kueh adat nyang geupeudong ulama-ulama jameun. Nyan adat nyan hana tapeugah-peugah. Neukalon mak linto barô jameun. Linto barô jameun 3 buleuen diwoe bak dara barô, gohlom jeuet pajoh bu tamah. Malèe that jameun, nyan adat nyan. Ilôn watèe keuneuk woe bak dara barô geukheun lé mak nyak na kawoe tunong. Kuwoe mak pajoh bu tamah dua aneuk ilèe, pajoh bu ilèe rumoh dua aneuk. Bèk kapajoh-pajoh bu tamah mak tuan malèe teuh. Nyan ka 3 buleuen kamoe woe bak dara barô gohlom jeuet pajoh bu tamah. I mak tuan lôn susah, peue lé lakoe sihat ini, hana pajoh-pajoh sapeue beulacan tu payeh, kupeugah kuboh ôk lingong hai pajoh miôk tu bah. Lagèe sapeue baroesa terasi kuculok ngon ubi peugah hai pajoh. Padahai lôn mak abéh saboh pingan lôn pajoh, tapi kamoe peutheun malèe. Nyan dub linto barô jameun. 3 thôn linto barô ka iwoe bak mak tuan gohlom puléh malèe. Meunyoe mak tuan geuwoe keudè, linto barô dari rumoh keuneuk jak keudè meurumpok saboh jurông ngon mak tuan, nyan meunyoe kon mak tuan grob blaih di pageue meulintèe crôb lam jurông. Nyan 3 thôn. Nyan malèe jameun nyak beukateupeue. Linto barô jameun 7 malam ka iwoe bak dara barô, lheueh intat linto gohlom teupleuh boh langôi dara barô. Hana meucukéh kamoe lom, malèe that-that. Ha. 7 malam ka, éh ka keu éh meunan. I dara barô keu ujong tampông, dara barô, linto barô keu ujong para, keu mata ujong blek-blek. Padahai han jeuet peulikot lakoe mak dosa, nyan inong lheueh meukawen, han jeuet bibi rhueng keu lakoe, huköm jih dosa nyan beuh. Watèe lheueh meukawen, keu dara barô ateueh linto, keu linto ateueh dara barô, nyan geuyue lé Nabi lagèe nyan. Miseue jeuet sigoe peulikot lakoe sigoe lakèe meu'ah bang, neupeumeu'ah ku seumula, i blang meunoe sakét keu ieng, han jeuet ku éh keunan. Maka meupeulikot droe nyan jeuet lakèe idin. Man di dara barô jameun geupeulikot lakoe malèe that-that, mak barô 6 malam geuwoe linto. Di dara barô sira éh keu ujong mata ujong para blek, blek mata latèe lé dara barô. 6 malam bang geuwoe bak lôn han meugeuglik ku sigoe, dam ni ka geuci-ci glik sigoe. Nyan dub lam pikeran ni. Dom drien mantong kamoe 3 malam. Dom drien. Di linto barô sira éh blek-blek mata ujong tampông. Ka 6 malam kuwoe bak dara barô ikèe gohlom kutu'oh kiban tameulai phôn. Nyan dum bangai linto barô jameun. Bak lôn tuan hai mak idéh Trienggadeng sampoe dijak peungon lé jén di peurakan lé jén. Jén jameun cukôp gèt akai teuh mak. Ijak peungon linto barô, ijak rakan ngon dara barô. Gèt that ijak jén malam ijak peulumpoe bak linto barô, sang-sang ijak pajoh mi calok grong-grong dua ngon dara barô. Lam lumpoe bak linto barô pajoh mi calok grong-grong. Ijak ngon dara barô grong-grong, boh mi calok dua boh piréng. Geupajoh, geupajoh, geupajoh mi calok lam lumpoe ka 11 pingan. Padahai mak kan geupajoh linto barô kon mi calok. Boh langgôi peurumoh geumamoh, geumamoh, geumamoh. 11 boh langgôi ka labah linto, sang-sang mi calok grong-grong di jén paléh. Pajan beuco rahsia sigoe, lam boh langgôi dara barô na kèp supé saboh teudong bak neulangèt linto ka paléh boh langgôi lagoe nyoe, oh mak, ôk-ôk labah. Di dara barô ka jaga bacut-bacut ka ithèe. Peue ka nyoe. Ka kiamat boh langgôi lôn gak mamoh-mamoh i bang nyan. Dudoe, "Dek, Kapeumeu'ah bèk kapeugah-peugah bak mak beuh. Nyang ka tanyong lé kah nyoe memang ilôn tantang kulumpo pajoh mi calok grong-grong, meunan padahai boh langgôi kah ikèe kumama. Ilôn bang watèe mama boh langgôi bunoe tantang kulumpo di eu gutèe kulé tiben ilôn nyoe. Nyan keu malam nyan hai mak lakan dara barô ngon linto barô. Nyan malèe jameun, malèe jameun. Tujoh malam ka woe linto bak dara barô, gohlom teuploh boh langgôi dara barô, linto barô jameun dum nan malèe. Linto barô jinoe malam phon hai tapeusép ie mon. Malam phon. I kamoe meucawèk mantong 4 thon nyan, ilôn peuet boh jok surat lani nang saboh keudiek balak. Tot lilén crôb ateueh haleue kamoe baca surat trôk bak cewek. Nah, subhanallah, kata-kata aneuk gadih jameun indah that-that. Ban trôk surat lôn baca, crôb ateueh haleue poh 1 malam kamoe lhèe meungon inan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah rambut sekarang empat, buah langsat sekarang dua. Tulisan buruk jangan diupat, harap surat dapat dibaca sih. Oma, hai mak, 3 minggu hana pajoh bu kamoe troe mak. Baca saboh nyan teuk meunumpok pantôn saboh teuk. Sudah kubilang jalannya licin, kenapa abang pakai sepatu? Sudah kubilang adinda miskin, kenapa abang cinta padaku sih? Oma, hai mak. Seunang that-that kamoe meucewek jameun, baca saboh nyan teuk meunumpok pantôn saboh teuk. Anak Arab pulang ke Arab, sampai ke Arab menjual kain. Adinda harap beribu harap, janganlah abang mencari lain sih. Ma, subhanallah. Kata-kata dari jameun. Di akhé surat teuingat lôn pantôn saboh mak, antak malam nyoe mantong teuingat. Burung enggang terbangnya malam, jatuh ke dalam ladang padiku. Tidak seberapa bang kita berkenalan sebelum tahu ayah dan ibu sih. Nyan kata-kata aneuk gadih jameun mak meunyentuh that-that. Peuet boh jok surat lani inong lôn saboh kutijak balah. Kareuna ilôn hana lagak tulisan, pantôn pih han jeuet lôn. Lôn pantôn saboh bèk hana mangat sang-sang bèk bangai that-that lagèe jeuet droe lôn. Rokok kretek merek jih Samsu. Kasihlah satu kucoba rasa. Kalau adik cinta padaku, kasihlah satu tanda matanya. Dijok gamba mak keu lôn seuôn tak malam nyoe mantong kukubah lam moto. Nyan kamoe meucewek jameun nyak 4 thon barô kawen. Meucewek jinoe hai mak kon meunan ngon HP. Subhanallah, ngon HP. Tulisan ka gob peugöt, gamba ka lheueh gob peutamong lam HP tinggai tateugon-teugon mantong. Nyan meucewek jinoe ngon HP. Naudzubillah, HP zalim kelas kakap bangsat donya akhirat mak eu. Ngon HP. Alai nyan pernah lôn kalon meucewek jinoe ngon reukan lôn saboh Banda Aceh. Ipak i Medan cewek, cowok di Banda Aceh. Beurani gadih Medan dipeudeuh keumaluan teulanjang bak cowok Banda Aceh. Cowok hana seugan-seugan buka pakaian peudeuh bak cewek keudeh Medan. Nyan meucewek jinoe. Na neupeugöt rumoh inoe semi permanen, miyueb ateueh permanen. Neupeugöt kama siadek saboh, sikakak saboh, siabang saboh, bintéh bak meureubo. Nyan bèk jitamong pancuri. Pancuri memang han jitamong, tapi lam kama sikakak tiep malam na jitamong agam. Lam kama siagam tiep malam jitamong sinong lewat HP tangan-tangan jinoe. Nyan hebat cara meucewek jinoe mak eu, nyan cukup reuloh. Maka peunteng that-that mak didik aneuk masa diripong meunan tatem ngieng. Oh ka jeuet keu teuh jilai tawa, bak pat ranteng timoh droe leukang asoe watèe tahila. Nyang keujeuet keutika ureueng tanyong hai Teungku, meunyoe Aceh mulia that-that pakon Aceh geubri bala lé Allah, geubri tsunami lé Allah. Geubri tsunami Allah di Aceh mak. Karena Allah sayang keu nanggroe Aceh. Ulôn tuan watèe di Malaysia di Padang Balang, ditanyong lé sidroe aneuk gadih jak beuet di Yordan. "Ustaz, kenapa Allah berikan bala ke Aceh, kenapa tak ke Bali saja?" Brat bak tajaweueb. Nyak ikah na kapeurara manok. Na, na itu ék ateueh keramik meuseujid. Na, na karah, lôn rhah pakon karah, hana layak ditoh ék manok ateueh teumpat suci. Lam geureupoh na itoh ék manok, le itoh ék manok, na karah. Lam geureupoh Teungku kupeue rhah teumpat toh ék manok. Nyang kah tanyong bunoe meunan cit, pakon geubri bala di Aceh lé Allah, pakon han u Bali mantong. Di Bali hai mak hana payah geubri bala teumpat trak ék manok sinan. Adak pejabat-pejabat di Aceh watèe ka leupeng keudeh u Bali geujak hong-hong keudroe geuh. Sithon sigoe jak mé keudeh teumpat trak ék manok. Di Aceh hai mak hana layak ditrak ék manok ateueh keramik meuseujid, maka geubri tsunami geurhah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang keusa. Nyang keudua, andai kata hana geubri tsunami di Aceh mak, Aceh beumaté ma GAM ngon RI han item damai. Beumaté ma bansa Aceh han item damai ngon RI. Geudamai lé Allah ngon tsunami. Watèe lheueh tsunami takalon pamflet meutuléh, "Damai itu indah." Memang hana salah damai itu. Tapi di Aceh kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Kon damai itu indah. Indah itu karena mau berdamai. Andai kata hana geubri tsunami lé Allah, beumaté ma bansa Aceh nyoe han item damai RI. Geubri tsunami lé Allah. Lôn tuan mak watée tsunami, tujoh droe meuninggai keuluwarga di Banda Aceh. Lôn tuan dipeuék lé di tampông Jalan Muhammad Jam, peuet uroe peuet malam, 'oh peunamoe lôn tuan bak rumoh sakét umum Kesdam. Watée nyan lôn tuan plueng Jalan Ahmad Dahlan, beureumacam-macam cara sira plueng. Sidroe ureuëng agam sampoe lôn sira geuplueng geuazan. Nyang sidroe geukheun qul huwallahu ahad. Nyang sidroe treuk ureuëng tuha rot uneuen lôn hana geuteupeue kheun lé, geukheun doa lheueh bang deungon Allahumma rabba hadhihi da'watit tammah sira geuplueng. Rot wie lôn sidroe ureuëng inong mak, geutijik pinggang siblah, geutijik bayi siblah. Di geuh nyan hana geumeuratéb dan hana geumeuucab. Iteubiet nari labah, "Ka paléh hai Teungku, ka paléh, cukôp manyang ié hai Teungku." Geutijik bayi sampoe abéh umu bak hotel Aceh teutab ka paléh meukheun. Meunan cara watée tsunami mak. Ulôn tuan 'oh peunamoe bak rumoh sakét Kesdam peuet uroe peuet malam, dipuwoe ulôn tuan Trienggadeng, anan dioperasi tuboh lôn di teuntra Trienggadeng, 21 uroe lôn balek lôn Banda Aceh, jak seutôt keuluwarga meuninggai. Hana lôn tuho jak mak sidroe lôn sagai Banda Aceh, keuluwarga hana meurumpok. Lôn bloe lilén sikrek nyang panyang lôn teut, lôn duek di ateueh toko, lôn peuék Quran saboh. Lôn mita ayat tsunami pat, ya Allah, ayat tsunami lam Quran. Geubri lé Allah malam keulhée meurumpok ayat tsunami, padahai mak lam surat Yasin. Peureuséh lagée lam surat Yasin, hana meuleusét meubacut, neuciwoe neucikalon treuk. Barô saboh ayat Al-Quran, 370 ribée droe meuninggai manusia di Aceh, rot nan damai Aceh baroesa nyak beukateupeue lé awak droe keuh. Lôn kalon lam surat Yasin, peureuséh hana meuleusét. Lôn kalon lam surat Yasin, peureuséh hana meuleusét. "Fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un." Lalu mereka mati tidak sempat berwasiat kepada keluarganya dan tidak sempat pula pulang ke rumahnya. "Wa in nasya' nughriqhum fala sarikha lahum wa lahum yunqadzun." Apabila Kami kehendaki, Kami tenggelamkan mereka, tidak ada penolong baginya. "Illa rahmatan minna wa mata'an ila hin." Kecuali ateueh rahmat Allah gata seulamat roh meujak u peuniti bak beungoh nyan. Peureuséh lagée lam surat Yasin, hana meuleusét. Neupatéh mak meutuwah hana bohong Al-Quran. Peue nyang geupeugah lam Quran trok. Ulo Jawa ka rasa tapi hana diakui lom. Nyang gab nyan kon musibah, kon bala, daga rusak positif negatif. Alayan banjir Pulo Jawa dipeusalah bupati. Ipeusalah Yanis, padahai banjir dipeusalah Yanis. Hana dipike nyan bala geubri Allah, hana dimaku lom. Meuledak gunong keu Peudugo. Di Aceh Peudugo keuneuk meuledak gunong beurapi mak. Keuneuk meuledak gunong beurapi Simpang Lhèe. Geutunda-tunda geupeutreun bala lé Allah. Karena Aceh nyoe cukup mulia geubri lé Allah Subhanahu wa Taala mak. Maka lam surat Yasin 370 ribée droe meuninggai. Watée nyan awak Dalail Khairat di kota Banda Aceh yue karang saboh nazam bak ulôn, Teungku neukarang saboh nazam tsunami, lôn karang lôn bagi lam Banda Aceh. Irama jih meunoe. Wahai saudara tuha muda inong agam, cuba neupike ureuëng maté tan kuburan. Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajeuen, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang, ié laôt teuka geukheun bala lam Quran. Meunyoe tsunami bahasa di ureuëng Jepang, meulaboh kota deungon lamnoe dan calang, le that dum ulama ka abéh syahid lam geulumbang, manyét dum dirôn ka diteuson lam kuburan. Trok bantuan relawan nanggroe di luwa, keudéh ulée lé bandum saré hana meupat. Nyang na cit meuseujid dum aneuëk miet dimeusapat, teutuek ka reuntoh abéh duroh deungon tiang. Neuheun hana lé, sanoh karé ka lagée blang, Syiah Kuala deungon kota dan Kedah. Ureuëng hana lé, le that maté geuwoe bak Allah, gampông Lampu'uek bak teumpat duek sapat hana lé. Nyang na cit meuseujid tangieng meuklip-klip bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reuléh lam geulumbang Syiah. Gampông Lampu'uek bak teumpat duek sapat hana lé, nyang na cit meuseujid tangieng meuklip-klip bak binéh panté. Ulôn tuan ka lheueh troh keunan seumbahyang luho, watée lôn kalon ateueh meuseujid ié mata lôn ro. Polisi dan teuntara, seunjata dan peurleungkapan, pistol ngon budé, abéh reuléh lam geulumbang. Polres ngon Polda seureuta Brimob lingké, le that nyang maté boh até ureuëng angkatan. Wahé syedara syedara tuha muda inong agam. Cuba neupike, ureuëng maté tan peugafan, Aceh lhée sagoe asai nanggroe keurajaan, sapeue hana lé, abéh dimé lé geulumbang. Geubri tsunami lé Allah di Aceh, karena Allah sayang kepada ureuëng Aceh. Andai kata hana tsunami, Aceh beumaté meuhai tem damai ngon RI, ngon nyan lahé damai mak neubi lé Allah. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Nyang keujeuet hai mak, pakon geuboh nan Aceh nyoe tanoh rincong. Geuglong rincong dua boh lé Sultan Iskandar Dzulkarnain. Masa Nabi Musa alaihissalam lam Gunong Seulawah, lahé Seulawah Dara, lahé Seulawah Agam. Geuboh nan Aceh tanoh rincong. Soe glong rincong? Sultan Iskandar Dzulkarnain masa Nabi Musa alaihissalam. Sultan Iskandar Dzulkarnain lahé saboh cucoe geuboh nan Syekh Ibnu Batutah. Pat tinggai? Di Pulo Ruja. Pulo Ruja hai mak Pulo Aceh. Pakon geuboh nan Pulo Ruja? Geuglong ija dua krek, mirah sikrek, putéh sikrek, geuboh nan Pulo Ruja. Watée Sultan Iskandar ka meuninggai ka geuwoe bak Allah, geupike lé Syekh Ibnu Batutah, bék gadôh seujarah, geucok ija nyan dua krek geupeukab bak teungoh, geucop bak teungoh, siblah mirah, siblah putéh, geulipat ngon gét, geupeuduek ateueh puténg teumeh rumoh ureuëng Aceh. Soe saja bangon rumoh Aceh, wajéb boh beundera mirah putéh. Beundera mirah putéh nyan kon lambang Republik Indonesia mak. Di Jakarta gohlom lahé beundera mirah putéh, di Aceh ka na beundera mirah putéh lam puténg teumeh rumoh Aceh. Carông Sukarno dicok keu lambang RI. Jakarta gohlom na beundera mirah putéh, di Aceh ka na beundera mirah putéh geuboh lam puténg teumeh rumoh Aceh. Geucok keubeureukatan lé Sukarno, geucok keu lambang Republik Indonesia. Dumnan meugah Aceh. Sampai-sampai hai mak geukarang nazam lé ulama Aceh saboh peunah takheun-kheun teuh geumubeue tanyoe. Peue nazam? Allahu, Allahu, Allah, Allahu Rahman. Kubah Sulaiman watée nyan lam laôt raya. Tanda meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Tanda meusidroe-meusidroe nyang na troh keunan, malingkan Afan watée nyan ngon Balukia. Nyan nazam ulama Aceh hai nyak. Afan dan Balukia. Kubah Sulaiman lam laôt raya. Meusidroe hana trok keunan keucuali Afan dan Balukia. Dua droe na trok jak bak Kubah Sulaiman soe? Afan dan Balukia. Afan Nabi Ilyas alaihi salam. Aceh brat u panté barat. Gobnyan na trok jak bak Kubah Sulaiman. Lam buku Aceh lôn tuan baca. Afan Nabi Ilyas alaihi salam. Ngon tak ngon malam nyoe mantong lam gunong brat keudeh panté barat. Gunong Tengah Aceh. Nyan gobnyan trok jak bak Kubah Sulaiman. Balukia nan soe? Balia bin Malkan, Nabiullah Khidir alaihissalam. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong lam laôt Aceh, brat u panté barat. Gobnyan nyang na jak bak Kubah Sulaiman. Geukarang nazam lé ulama Aceh. Allahu Allah, Allahu Rahman, Kubah Sulaiman lam laôt raya. Tanda meusidroe na trok keunan keucuali Afan dan Balukia. Nyan lam nanggroe Aceh. Maka geubri tsunami lé Allah, beungéh Allah, karena dipeugét keuzaliman-keuzaliman lam nanggroe Aceh. Malam nyan mak dipeugét kebot bak kuburan Teungku Syiah Kuala, beungéh Nabiullah Khidir alaihissalam, maka geugulong mandum fak mak 370 ribée droe abéh umu manusia. Karena Aceh mulia that-that geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dumnan mak mulia nanggroe Aceh. Gohlom tapeugah mulia ulama-ulama laén, Teungku Chik di Tiro. Teungku Chik di Tiro mak neuturi. Teungku Syekh Muhammad Saman, Pidie. Geujak beuet keudeh Meukah. Ka malém geujak beuet Teungku Chik di Tiro keudeh Meukah, geuwoe keunoe Aceh. Geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Keudeh Aceh Rayeuk. Teungku Chik di Tiro geumeukawen ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk. Alheuh geumeukawen Teungku Chik di Tiro ngon aneuk Abi Lam Pisang Aceh Rayeuk, lahé saboh aneuk agam. Aneuk agam nyan geupeukawen ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien. Aneuk Teungku Chik di Tiro geupeukawen ngon aneuk Cut Nyak Dhien nyang beunama Cut Mirah Gambang. Alheuh meukawen aneuk Teungku Chik di Tiro ngon Cut Mirah Gambang, aneuk Cut Nyak Dhien, lahé saboh aneuk inong. Aneuk inong nyan lahé saboh aneuk inong nyang keu mak wali nyoe Hasan Muhammad di Tiro. Maka wali bék neupike apa kaplok mak. Wali ulama sigohlom geubeurangkat Sweden sempat geuseumeubeuet bak pesantren Syekh Ahmad Saman 3 thon kitab Arab, wali malém. Nyang lôn keuneuk peugah keu nyan mak, keukuatan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak Leubuo mak maté kafé. Meugeudok-geudok yo Belanda. Watée Teungku Chik di Tiro pimpinan prang aneuk galong. Geubi tanggoh keu kafé nyang tinggai di Lam Barô. Lôn bi tanggoh keu kah hai kafé-kafé nyang tinggai di Lam Barô. Dalam jangka 10 uroe nyoe kah hana katem meuucab dua kalimah syahadat, nyan mandum kuseurang phak ma keu mandum. Meugeudok-geudok yo kafé. Lam 10 uroe nyan dipeugét rancangan lé kafé di Tuba Teungku Chik di Tiro. Han ditém meuucab dua kalimah syahadat. Kareuna han itém tamong Islam, geuboh nan lé Teungku Chik Tiro Lam Barô Kafé. Lahé Lam Barô Kafé. Pakon geuboh nan Lam Barô Kafé, han itém tamong Islam. Lam 10 uroe nyan dipeugét undian. Siapa saja mampu membunuh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman, kami berikan jabatannya mukim. Watée nyan lahé ulée-ulée balang nyang ibeuntuk lé Belanda. Ibeudôh sidroe ureuëng Aceh ijak bak Teungku Chik di Tiro. "Abu, peue ék neupajoh?" "Han ék lôn pajoh sapeue neuk, kana lôn leulah that-that, hék that-that." "Na kateupeue nyak jabatan Teungku Chik Tiro?" "Muzabbirul Muluk, Presiden Aceh." Watée Aceh ngon Jakarta hana teupeh mubé beudeueng po, Aceh, Aceh, Jakarta, Jakarta. Presiden Aceh Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Hana teupeh ngon Jakarta. "Peue teuma ék neupajoh, Abu?" Meusireuek narit Teungku Chik di Tiro. "Nyang na hawa lôn nyak, sie beureuki nyan na meuheuet lôn." Alhamdulillah, ka sie kupoh Teungku Chik di Tiro. Dimitalah beureuki nyang boh Tuba lam sie beureuki, hai mak, uri nang Aceh peurumoh La Huda. Nyang poh Aceh, Aceh, nyang reuloh nanggroe Aceh, ureuëng geutanyoe Aceh sendiri, bék tapeusalah gob. Nyang boh Tuba lam sie beureuki peurumoh La Huda. Watée ka masak sie beureuki, diundang Teungku Chik di Tiro bak saboh gampông cukôp jiôh ngon kota Banda. Lôn tuan dua goe, lôn tuan dakwah. Gampông nyan cukôp mulia, seuring geukunjung aulia Allah. Lam gampông nyan han teupat lé Belanda watée geuduek rapat para ulama-ulama. Keunong diundang Teungku Chik di Tiro, dibi khanduri sie beureuki. Lheueh geupajoh khanduri Teungku Chik di Tiro, "Wahai aneuëk lôn bansa Aceh, hana treb lé takalon wajah lôn meutuwah, lam tuboh lôn kana makanan mangat ka lôn pajoh Tuba lam sie beureuki. Lôn peuingat bak gata neuk, lôn peusumpah keupada gata. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meuha katém lawan kafé. Hareuem kaduek lam bumoe Aceh nyoe meuha katém lawan kafé. Nanggroe nyoe cukôp mulia geubri lé Allah. Lam nanggroe nyoe geukirém Islam lé Rasulullah. Lam nanggroe nyoe geukirém Quran lé Rasulullah. Lam nanggroe nyoe lahé para aulia-aulia Allah, cucoe-cucoe Rasulullah. Lam nanggroe nyoe teudong Islam nyang peurtama. Lam nanggroe nyoe lahé Ahlussunnah wal Jamaah. Ka jaga meutuwah nanggroe Aceh nyoe. Lôn hana treb lôn, lôn keujak ubak Allah. Makanan mangat ka lam tuboh lôn." Meubalek mata Teungku Chik di Tiro mak geuwoe bak Allah. Seumanoe peugafan seumbahyang mé keudeh u Meureu Indrapuri Ialang. Bak teumpat dakwah lôn tuan lhée malam lôn dakwah sinan. Baroesa ka geuéh aneuk keumuen geuh Hasan Muhammad di Tiro sampéng beuliau, ka santeut kuburan Hasan Tiro ngon haban Hasan Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman ka santeut makam. Bahkan ka geuboh-boh bintéh ka santeut kubu, panyang keudroe kuburan wali geutanyoe mak lôn tuan kalon. Nyang lôn keuneuk peugah bak aneuk lôn di Pidie meutuwah. Kata-kata peusan keupada gata. Kata-kata ulama lheueh geuteukin Teungku Chik Tiro peureulée kapike lé awak kah jinoe. Sungguh biadab bansa Aceh nyoe, ya Allah. Barô jabatan mukim dijok lé Belanda item poh ulama nyang cukôp meuhai. Hana rayeuk jabatan mukim, tujoh boh geuchik atawa 12 boh geuchik sagai. Ubit that jabatan mukim. Rayeuk that Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman geucang bak leubô maté kafé. Ditem poh ulama gara-gara jabatan. Peulom jabatan camat, peulom jabatan bupati, peulom jabatan gubernur, peulom jabatan presiden. Mama hana turi, yah-yah hana turi. Barô jabatan mukim ditem Tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman. Peue taboh nan gampông nyan, lam gampông nyan di Tuba Teungku Chik di Tiro lé Belanda. Nyan bék tuwoe bansa Aceh singoh keu seujarah isinan di Tuba Teungku Chik di Tiro. Geuboh nan hai mak gampông Lam Tuba Banda Aceh. Lahé Lam Tuba Banda Aceh, disinan di Tuba Teungku Chik di Tiro Syekh Muhammad Saman putra Pidie asli. Maka pike bék ka ubah-ubah nama gampông, bék ka ubah-ubah nama geuchik, bék ka ubah-ubah nama meuseujid, bék ka ubah-ubah nama meulasah, bék ka ubah-ubah nama mak dan nama ayah. Teumeureuka ngon Allah Subhanahu wa Taala. Setiap ka geuboh nan gampông lé ulama awai, ka sép that hikmah geuboh. Nyan barô saboh ulama mak. Gohlom takalon ulama-ulama laén di Aceh. Gohlom takalon Nazam Abu Hasan Krueng Kalé. Nazam Abu Hasan Krueng Kalé sampai kiamat dunia gohlom ék taboh makna mak. Peue geukheun lé Abu Hasan Krueng Kalé bak Abu Beureueh? Nyak Daud, gôt-gôt panyang iku, geuleungku panyang mata, difa jiôh-jiôh, ipiôh keudeh gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong nyak Daud, jak tabloe bakong keu keurija. Keurija hana lé jadeh lôn teuguéh malam baroesa. Pakon kawai hikah linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya nyak Daud beuroh tameugadée bagoe. Nyan beukateupeue wahai nyak, Kata-kata Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Rih mantong meutuléh lam buku Aceh. Buku nyan dimé lé tsunami baroesa. Nyak Daud, tapeurintah si Mansur lé gata tamita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo. Tapeusapat-sapat méuh, tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Peusawat nyan geuboh nan lé Abu Hasan Krueng Kalé, gôt-gôt panyang iku nan peusawat. Geuleungku panyang mata dikrok harta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé lam krong pih tapeuteubiet, leumo lam weue pih tapeuteubiet, méuh peurumoh pih tapeubloe, tapeusapat-sapat péng tabloe peusawat dua boh tajak bantu Jawa. Geuboh nan geuleungku panyang mata, dikrok harta ureuëng Aceh lé geuleungku panyang mata. Difa jiôh-jiôh piôh gampông Jawa, peusawat nyan. Dua boh, Seulawah Dara saboh, Seulawah Agam saboh, ipiôh gampông Jawa, peusawat. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak tabloe bakong keu keureuja. Pulo Jawa ka merdeka, ék bendera merah putih lé geubantu lé bansa Aceh. Ka ék bendera, jak tabloe bakong keu keureuja. Geubeudôh Abu Beureueh, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé geujak meurumpok ngon Soekarno. Soekarno, gata nyoe yah teuh keu lôn, nyoe Abu. Kah kupeuteubiet lam peunjara Pulo Bangka 10 keuh dikurong lé Belanda, seumatrok Jenderal Sudirman. Lôn peuteubiet kah kulakée bak Belanda ka teubiet lam peunjara. Lheueh ka teubiet kah lam peunjara ka ék presiden, ka jak u Aceh. Ka peusapat ubena ulama Aceh, ka jak lakée ikrar kata-kata ulama Aceh. Ka peugah bak kamoe di Aceh, "Saya belum sah menjadi Presiden Republik Indonesia sebelum saya mendengarkan ikrar kata-kata ulama Aceh." Abu Daud Beureueh geukleb bak Abu Hasan Krueng Kalé, Abu Hasan Krueng Kalé geukleb bak Abuya Muda Wali, geubeudôh Abuya Muda Wali Aceh Selatan geudong, "Pada ini hari saya nyatakan Soekarno sah menjadi Presiden Republik Indonesia." Krip geuklik Soekarno, geuwa Abuya Muda Wali, barô iwoe Soekarno iangkat presiden lheueh geuikrar kata-kata ulama Aceh. Maka Jokowi lewat presiden baroesa, iseumbahyang uroe raya bak meuseujid, icok natijah Aceh keubeureukataan di Aceh. Hana bangai mak awak jih. Jaroe that, itu peue keubeureukataan. Barô sah kah jadi presiden. Lheueh kuangkat kah menjadi presiden, kujok peusawat keu kah dua boh. Ngon ka teubang meunan pandé Pulo Jawa ka mirah, ka ék bendera. Kamoe jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak kupeubuet. Jak bloe bakong keu keureuja, peue teuma ka jok tugaih keu lôn nyak kupeubuet. Nyan bahasa ulama. Dipet dibleuet Soekarno, Abu, droeneuh lôn angkat menjadi gubernur militer. Tapanuli sampai nanggroe Aceh urosan droe, maka jabatan Abu Beureueh nyan gubernur militer dari nanggroe Batak sampai keunoe Aceh saboh gubernur. Meukhot-khot PKI yo. Dikheun lé PKI bak Soekarno, iyue poh Abu Beureueh, bahaya that ulama Aceh Abu Beureueh. Hanjeuet kupoh nyang yah lôn. Kujok jabatan ilée that geubantu lôn. Hanjeuet kapoh meunan, kapoh seucara laén. Dicoklah Medan pulang keumbali lé Soekarno. 3 thon dijok Medan bak Abu Beureueh, dicok pulang Medan. Jak bloe bakong keu keureuja, keureuja hana lé jadeh, linto geuwéh malam baroesa, dicok Medan pulang. Linto geuwéh malam baroesa. Beungéh Abu Beureueh geujak bak Abu Hasan Krueng Kalé. Teungku Hasan, lôn Aceh keuneuk cok pulang, kupeugét prang keumbali, geuboh nan prang DI. Geujaweueb lé Abu Hasan Krueng Kalé, "Nyak Daud, watée breueh na lam pang kayée tho pakon han ka tagun bu, jinoe kayée ka basah breueh gohlom tatôb han masak lé bu Nyak Daud. Watée Beulanda diminah di Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon kah han ka peuék?" Nyan kata-kata Abu. Watée Beulanda diminah nanggroe Aceh, yue peuék bendera bintang buleuen, pakon kah ka peuék bendera mirah putéh? Meunan maksud. Teulanjô Abu Beureueh mak ka geumeunyanyi keu Soekarno, "Tajaga lé gata Aceh nyoe nyak noe." Maka han tiyue peuék lé Abu Beureueh bendera bintang buleuen, geupeuék bendera mirah putéh. Nyoe han masak lé tatakon bu, pulang ka namiet nyoe. Pulanglah keu Teungku Hasan Muhammad di Tiro, geupeudeuh wali geujak sikula luwa nanggroe, geuwoe keunoe manyét teupeue baroesa wali. Tanyoe teulambat mak dan ayah. Pahai wali geuteumeung kuasa geudong PB seunjata bak tangan wali. Tanyoe Aceh teulambat dan lalée tanyoe Aceh mi dan ayah. Jak bloe bakong. Beungéh Abu Beureueh geuék keudeh ulée, Abu Hasan Krueng Kalé han geubri prang muprang lé, geuboh nan prang DI nyan, prang dudoe. Ubena ulama geupeuék ulée. Soekarno dimeusapat 10 di Jakarta, dijak keumbali u Aceh, ijak duek pakat lakée damé. Geucok sikin lé Pak Ali Hasyimi geuék keudeh ulée geujak meurumpok Abu Beureueh. Abu neutreun. Soekarno dikeuneuk jak u Aceh, jak duek pakat keumbali, han ibi muprang. Medan ka dicok pulang, bék beungéh akan digantoe laén keu droeneuh. Jih kuprang. Bék Abu, meunyoe droe hana treun pat sikin ka lôn neukoh takue lôn keu Ali Hasyimi. Geupet geubleuet Abu Beureueh. Meunyoe ka lagée nyan ka peugah kutreun. Pat dipreh. Di Ulèe Lhèe Abu gampông Lamteh, geuboh nan Ikra Lamteh, dua goe lôn tuan dakwah. Nyan keunan geutreun Abu Udeh. Geuboh nan Ikral Lamteh. Mantong udeb Abu lam Teuba geuteumeung kalon Abu Buraih teuh hana geubri saleuem di Soekarno. Geutiyok lam mata Soekarno, "Kah lagée kupeuteungoh leumo lamon. Kupeuteubiet kah lam peunjara Pulo Bangka. Kuangkat kah jadi presiden. Kujok peusawat keu kah dua boh, ka tem khianat lôn kacok Medan pulang ka peumalée lôn bansa Aceh, kah kuprang keulai." "Abu, lôn kujak keunoe kon kujak muprang, Abu. Jak lakée damé bak droen seulaku ureuëng syiek lôn. Bék yo na Abu, bék seudeh lôn cok Medan pulang. Lôn jok geulantoe laén keudroe beuleubeh nibak Medan, 10 boh poin lôn jok bak Ikral Lamteh." Nyan Ikral Lamteh 10 poin na, hana trok meusiteungoh tateumeung rasa. Peue teuma ka jok tuléh Hadi Hasyimi? Aceh adat dan budaya. Nanggroe Aceh. Óh lheueh nyan Aceh masalah ulama, urusan geupeugét kanun ulama. Aneuk yatim peugét kanun yatim. Aceh lôn jamin nyoe, lôn jamin jih, na padub-padub boh ka tuwoe, bak Panglima Gajah Keng jih ka phai mantong. Lôn tuan ka tuwoe. Saboh teuk teuingat lôn, Aceh lôn jamin keuseuhatan, kheun Soekarno. Jamin keuseuhatan hanya beukateupeue lawat droe BPJS jinoe. Maka BPJS kon ata geupeugét lé gubunur nyang ka lheueh. Nyan ata Ikral Lamteh jok lé Soekarno bak Abu Buraih deungon na tamuprang barosa. Lahé Badan Dayah, lahé kanun yatim, lahé BPJS Primo Ubat. Ata jok lé Soekarno bak Ikral Lamteh deungon na tamuprang barosa cit bak Panglima geutanyoe. Lahé BPJS. Meunyoe kali nyoe mak PJS maté, bék neubantu Partai Bajée Mirah. Nyan BPJS nyan meunyoe jinoe lam tangan Mualem dan lam tangan Bang Sarjani. Meunyoe Bang Sarjani hana lewat kali nyoe, pak mai PJS. Mualem hana lewat kali nyoe, pak mai PJS. Lam tangan ureuëng nyan ata tamuprang barosa, lahé Primo Ubat nyan beukateupeue. Maka bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa kepada sejarah. Bansa nyang paleng bodoh, bansa nyang itôb-tôb sejarah nanggroe droe sendiri. Walaupun tentara, walaupun polisi, walaupun ureuëng GAM, bansa nyang paleng bodoh, bansa lupa kepada sejarah. Jak bloe bakong keu keurija. Keurija pih hana lé jak deh. Linto geuwéh malam barosa. Linto geuwéh malam barosa dicok Medan pulang. Pakon kawéh ikah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud, Nyak Daud. Beulanda diyue peuék bendera bintang buleuen, keupeue ka peuék bendera mirah putéh? Dara barô ka meutuka ija, cap di batée, labang di bapeuen, bintang buleuen nyan hanya ija dara barô Aceh beukateupeue. Bék bangai, bintang buleuen ija dara barô Aceh. Dak meutuka roh ngon geutanyoe Aceh. Leubeh-leubeh tanyoe ureuëng kaya, Nyak Daud, bék roh geumadée bagoe, kaya that nanggroe Aceh. Teungku Chik gampông Blang Meureudu hanya dua boh dada glé lahan weue leumo. Tujoh boh nurok rot teubiet leumo. Gara-gara tinggai seumayang asa saboh watée ubena leumo geupeubloe mandum beurangkat Meukah. Geubloe tanoh lé Teungku Chik gampông Blang Meureudu di Samiah, geupula gandom, pula kurma, pula anggor keudroe. Ya keu Allah tinggai seumayang gara-gara leumo. Leutak tanoh di Samiah. Karena ka treb that beliau tinggai di kota Makkah, geumeurumpok ketua Baitul Mal, "Wahai ketua Baitul Mal kota Makkah, lôn lakée izin jak saweue cuco-cuco lôn sak keudeh u Pidie, u Pidie Jaya, lôn jak saweue aneuk-aneuk lôn sak lheueh woe sak keudeh u Aceh. Andai kata Allah hana geubri balek lé keunoe lôn abéh umu sideh, sertifikat lôn jok bak gata, lôn wakaf tanoh nyoe tabangun hotel, óh jak aneuk tanyoe ka na pat idom seubeuna." Geubeudôh Teungku Chik gampông Blang Meureudu geuwoe keunoe Pidie Jaya mak Meureudu. Maka trok keunoe hana geuidin Allah balek lé keudeh, meuninggai dunia Teungku Chik gampông Blang di sinoe di Meureudu Pidie Jaya. Nyan keuneuk jak bak makam beliau, simpang Adé Kanah neujak barôh 300 meter ngon jalan itam gampông Blang, nyan na rot uneuen kuburan beliau. Lôn tuan lhée goe tuan langkah keunan ngon Pak Sulaiman Putéh Meureudu. Nyan ureuëng hai mak nyang bloe tanoh di Makkah, Teungku Chik gampông Blang Meureudu. Nyang keudua Habib Bugak tak mantong geulumpang dua antara Safa dan Marwah, milék Habib Bugak. Kaya that mak nanggroe tanyoe Aceh ni bra. Tanyoe bansa nyang paleng bodoh mak dan ayah. Maka mudah-mudahan aneuk-aneuk lôn nyang deungoe dakwah malam nyoe, mari tabangkitkan kembali seumangat Aceh, tapuwoe lom martabat Aceh, nyak tapeugisa lagée soe. Malah tapeusalah bahasa lom di Aceh. Bahasa Aceh kan bahasa bodoh, Teungku. Lagée lam seurati Aceh, kuék u glé kujak koh kayée, paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua, kan bahasa bangai. Masa paneuk kukoh lhée, panyang kukoh dua? Tanyoe bangai. Hana tateumayang bak Tuhan. Nyan hanya kata-kata Qadhi Malikul Adil Imong Lueng Bata. Na katuri nyak Imong Lueng Bata nyang timbak Jenderal Kohler. Tujoh droe maté jenderal di Aceh. Gohlom na negara terbesar di dunia ék poh jenderal tujoh droe, keucuali bansa Aceh. Nyang teurakhir geupoh lé Imong Lueng Bata Qadhi Malikul Adil bak kuburan Jamalulai, geutimbak bak dada keuneuk bom siat raya. Nyan buet Qadhi Malikul Adil Imong Lueng Bata. Imong Lueng Bata geuhôi Panglima Tibang, ho ka gata Panglima Tibang? Cok lada mé u Turki. Jok lada ka Wati, cok seunjata puwoe keunoe talét Beulanda. Panglima Tibang peungkhianat bansa Aceh mak. Di teungoh peurjalanan lada geupeubloe. Geubelok u Beulanda, Panglima Tibang geujak meunyeurah bak Beulanda. Untuk Belanda disambut baik, ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Wajar mak sidroe Sultan Aceh menyerah bak ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Lam konflik Aceh teuingat mantong mak. Nyan Bang Sarjani na yue mulai geulhèe. Gohlom tapeugah Teungku Darwis Jeunieb. Gohlom tapeugah Abu Tausi. Gohlom tapeugah Panglima geutanyoe. Gohlom tapeugah Abdullah Syafi'i na yue mulai 10 M. Gohlom tapeugah Abu Lampôh Awe. Gohlom tapeugah Doktor Zubir. Gohlom tapeugah Ishak Daud. Gohlom tapeugah, gohlom tapeugah dum Teungku Azhar di Aceh, di Aceh Jaya. Gohlom tapeugah peue laén, na yum 10 M sapo lam konflik Aceh. Wajar that-that sidroe Sultan Aceh menyerah Belanda di ibu pangkat limong neuk bintang jenderal. Panglima Tibang asai mak pengkhianat bansa Aceh ka angkuh geukirém surat keunoe Aceh. Iyue lé Belanda. Nyang intat surat dua droe. Jawa sidroe, Belanda sidroe. Lheueh geubaca surat lé Kali Malikul Adil, mirah muka, mirah geupinyueng. Isi lam surat, "Lôn mohon bak bansa Aceh, peuék bendera Belanda, menyerah bak Belanda. Nyang keudua, Aceh peuputoh hubungan ngon Turki." Na padub-padub boh poin lam surat geukirém lé Belanda lewat tangan Panglima Tibang keunoe Aceh. Lheueh geubaca surat geutanyong lé Kadhi Malikul Adil nyang mé surat, "Kamu yang bawa surat?" "Ya." "Kamu bangsa apa?" "Saya bangsa Jawa, Tuan." "Agamamu?" "Agama saya Islam." "Oh, agama Islam. Ini satu lagi siapa?" "Utusan Belanda, Tuan." "Agama?" "Agama Belanda." "Wajar. Orang Belanda, agama Belanda, utusan Belanda, wajar. Tapi kamu agama Islam, ya, berpihak ke Belanda." "Ya, saya utusan Belanda dengan Panglima Tibang, Tuan." "Pajan ka balek?" "Nyoe ka na idin bak Tuan, segera kamu balek." Preh siat. Preh siat. Geuék Kadhi Malikul Adil mulung bata u rumoh. Rab geutarek peudeueng bak para. Geutreun Kadhi Malikul Adil, geukheun bak dua droe aneuk miet nyan, geukarang lam seurati Aceh. Lé Syekh Amphon Maé. "Nyak, kuék u glé kujak koh kayèe. Nyang paneuk kukoh lhèe, nyang panyang kukoh dua." Geugrôp ateueh Jawa mé surat, crup, crup geuteumpok sie. Geugrôp ateueh Belanda nyang mé surat, crup geuteumpok sie. Geukarang lam seurati Aceh, "Kuék u glé kujak koh kayèe, paneuk kukoh lhèe, panyang kukoh dua. Nyang paneuk pakon geukoh lhèe, ureueng Islam ma didong rot kafé, lhèe payah koh. Nyoe kafé didong rot kafé, wajar geukoh sa. Pakon geukoh sa, kareuna jih kafé didong rot bansa droe, wajar that. Nyoe hana wajar, Islam didong rot kafé, lhèe payah koh." Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe, sagai keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limbot. Geukoh sagai lé yah teuh, geuramah sagai lé mak teuh, geupeuék keudeh u glé, geujak jaga lam gunong bèk lewat kafé mak. Asab keu keuleumbu geutrép broh lam glé, geupot asab watèe tuboh hana keuleumbu mak, lam Jepang lam Belanda. Apui hu keu ija limbot, geulhèe jaroe bak apui hu geurahom muka. Meunan hai nyak bak geupeudong Islam ateueh bumoe Aceh nyoe. Maka lôn mohon keupada aneuk-aneuk lôn nyang ka jeuet keu peujawat, keu peugawée neugri, bèk ka peucarông-carông sah seumayang lé awak kah, mupakat lé ulama, ka carông keu raya, mupakat ngon ulama. Ulama Aceh hana bangai aneuk meutuah, mupakat ngon ulama-ulama. Bèk taatô troh sah seumayang lé gata, muphom dan meutajak beuet dan gata atô sah seumayang. Peucarông sah seumayang sidroe-droe seumete. Naudzubillah min dzalik. Nyan ka urusan gata. Na ulama di Aceh, huköm ulama Aceh tersendiri. Kali geupeuék lam teh. Itu geubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka bangsa yang paling bodoh, bangsa yang lupa kepada sejarah mi dan ayah. Nyang keujeuet tapeugah memperingati Maulid di Aceh mak wajéb di tanyoe. Tanyoe jasa paléng rayeuk keu nanggroe Aceh lé Rasulullah. Hana nanggroe mak nyang kirém Islam u Aceh, keucuali nanggroe Aceh. Hana nanggroe laén nyang kirém Islam langsong lé Rasulullah, keucuali nanggroe Aceh. Keuluwarga Nabi geukirém keunoe mak 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Nyoe tanggong jaweueb lôn peugah nyoe na buku bak lôn, jak cok keudeh Banda Aceh. Keuluwarga Nabi kirém 100 droe, pat geuduek di Aceh Timu Peureulak. Keutua rombongan Syekh Muhammad Adibah. Syekh Muhammad Adibah trok keunoe na geumé aneuk saboh nama anaknya Sayyid Ali Al-Mu'tabar. Ali Al-Mu'tabar ho sidroe ho rayeuk-rayeuk. Watèe ka rayeuk Sayyid Ali Al-Mu'tabar, geubeudôh Raja Peureulak geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum. Lheueh geumeukawen, geupeukawen Sayyid Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum bernama Putri Tansyuri ataupun Putri Tansyirnui. Hasil perkawinan Ali Al-Mu'tabar ngon adék Putri Makdum melahirkan seorang putra, Sayyid Maulana Abdul Aziz Syah. Nyang keureunan hemat lahé Habib-Habib, pocut-pocut, sahed-sahed di Aceh nyang hareuem tabri zakeuet fitrah dan hareuem teurimong zakeuet fitrah nyang keuturonan Habib di Aceh. Geupeuhareuem lé Rasulullah. Demi Allah, zakeuet fitrah nyoe lôn peuhareuem dipajoh lé keuturonan Bani Hasyim, nyang keudua lé budak sahaya lamiet yah lôn dari nanggroe Makkah sampai nanggroe Al-Asyi, geumeusumpah Rasulullah. Nyang keujeuet meunyoe na lam gampông nyoe Habib dan pocut rot Syarifah, bèk neuteurimong mak zakeuet fitrah ban bèk neupajoh zakeuet fitrah. Geumeusumpah lé Rasulullah zakeuet fitrah nyan geupeuhareuem bak pajoh bak keuturonan Habib. Kareuna dikheun lé bansa Quraisy nyang han ikot Nabi Muhammad nyan sulet dicok zakeuet fitrah di neuk peuen-peuen syedara ayah. Maka Nabi geumeusumpah. Maka meunyoe na pocut-pocut lam kawan nyoe Habib-habib, bèk sagai-sagai mak neupajoh zakeuet fitrah. Meunyoe jok zakeuet fitrah keu droeneuh meuseudeukah keu gob, hareuem meuteulak mak, Nabi beungèh apabila zakeuet fitrah. Nyan inan lahé rot Said Maulana Abdul Aziz. Beliaulah mendirikan Islam pertama di Asia nyoe. Soe peudong Islam di Aceh? Said Maulana Abdul Aziz Syah, aneuk Said Ali Al-Mu'tabar. Said Ali Al-Mu'tabar, aneuk Said Muhammad Ad-Dibai. Said Muhammad Ad-Dibai, aneuk Said Jafar As-Sadiq. Said Jafar As-Sadiq, aneuk Said Muhammad Al-Baqir. Said Muhammad Al-Baqir, aneuk Said Ali Zainal Abidin. Said Ali Zainal Abidin, aneuk Saidina Husain. Saidina Husain, aneuk Saidatina Fatimah radhiyallahu an binti Rasulullah. Sikureueng droe mak dari Nabi Muhammad kepada bansa Aceh. Wajar that-that mak tapeugöt mulod. Said Muladi, calon Bupati Pidie Jaya, Pidie Jaya mak, urutan ke-27 ngon Rasulullah. Ketika lôn tuan dong bak pendopo, lôn tuan mé buku bak beliau, meureumpok keuluwarga beliau rot Said Muhammad Ad-Diba, maka lahirlah Said Muladi, calon Bupati Pidie Jaya mak, urutan ke-27 ngon Rasulullah. Said Age di Kuman Tanjong, urutan ke-24. Said Habib Din, urutan ke-25, meunasah sagoe dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka calon Bupati Pidie Jaya, Said Muladi, urutan ke-27, rot Said Muhammad Ad-Dibai. Nyan keuh ureueng nyang peudong Islam di Aceh mak, Said Maulana Abdul Aziz Syah. Dari Said Maulana Abdul Aziz Syah melahirkan seorang putra, diberi nama Sayyidina Abdul Rahman Syah. Beliaulah yang mendirikan dayah yang pertama di Asia nyoe, teudong dayah di Aceh phon, di Aceh Timu Peureulak, geuboh nan Dayah Darul Kamal Al-Aziziyah. Dayah nyang keudua teudong di Cot Kala Bayeun nyang geupeudong lé Saidina Abdul Jalil Syah. Dalam dayah nyan Raja Banten dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Turki dijabeuet, dalam dayah nyan Raja Afrika Selatan dijabeuet, dalam dayah nyan mak lahé Ahlussunnah wal Jamaah lam nanggroe Aceh. Maka di Aceh tidak ada yang bernama Muhammadiyah ataupun Wahabi ataupun pesantren, nyang ada dayah di Aceh. Beukateupeue. Maka Aceh cukup mulia geubri lé Allah. Sampai ulama Aceh geukarang kitab, ulama Baghdad karang kitab, ulama Aceh karang kitab kuramat lam sigoe teuk. Dum na tingkat kuramat. Gohlom na ulama mak ateueh donya nyoe mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Keucuali Teungku Chik Tanoh Abee, Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi mampu sambot aneuk bom. Watèe ibom pesantren Tanoh Abee Belanda, Teungku Chik Tanoh Abee geugrôp uleueng pleup sambot aneuk bom geudatang. Ikalon Belanda yeh hai. Oma, disambot aneuk bom nyang meuleudak abéh Tanoh Abee. Tapi Teungku Chik lagèe sambot lagèe sambot aneuk bom. Kawöt nyan na jak keunoe siat. Nyoe kiriman gata ka lôn sambot jak puwoe gampông ka peuleumah bak ma keuh. Ngon tak ngon uroe nyoe mantong aneuk bom geusambot lé Teungku Chik Tanoh Abee bak Museum Belanda. Tiep thon jak ziarah kuburan Teungku Chik Tanoh Abee na pamflet bahasa Belanda saboh. Jinoe wallahu alam han lôn jak-jak bak Cek Filih, han saboh beliau nyang cucoe Teungku Chik Tanoh Abee lam tuboh Cek Fil Sultanul Aulia. Geujok wajah lalah bak Cek Fil, wajah topeng lagèe bencong, tapi wajah asli geutanyoe gohlom mampu talihat wajah Cek Fil lam tuboh Cek Fil Sultanul Aulia. Nyang Cek Fil nyang dari Tanoh Abee lôn tuan lhèe goe tuan langkah ka keunan le that tamu-tamu hadir. Nyan keuh ureueng hai mak calon raja di Aceh Rayeuk. Cek Fil cucoe Teungku Chik Tanoh Abee. Geubri keubeureukataan lé Allah beliau jeuet neukalon sesuatu nyang hana tanyoe kalon. Wajah lagèe wajah ureueng inong, geucèt ôk, geucèt bibi, geumeusumpah, "Demi Allah lôn hantom peunah kucèt ôk, dan demi Allah lôn hantom peunah kucèt bibi." Soe nyang cèt, wallahu alam. Keutika lôn tuan mè aneuk lôn tuan Hadi Burmawi, le that aneuk gadih-gadih watèe lakèe idin dicom mieng Cek Fil, aneuk lôn ahli ruqyah geubeuet di Pagarai tamatan Malaysia nyang beuteumeubak bak Muk Pidie Jaya Ustaz Hadi Burmawi. Watèe geukalon lé gobnyan geutanyoe bak lôn, "Ayah, nyang aneuk inong-inong bunoe watèe teubiet lakèe idin bak Cek Fil nyoe mieng dicom." Lôn kalon likot aki com, nyan ban keubeureukataan Cek Fil Tanoh Abee, aneuk Abu Dalan cucoe Teungku Syekh Ahmad Al-Fairusi Al-Baghdadi, mampu sambot aneuk bom bak Belanda hana meuleudak. Geudeungoe lé Teungku Chik awai geutah, Teungku Chik na abée geusambot aneuk bom bak Belanda hana meureudak. Geutôb tungkat Teungku Chik awai geutah, geujak teunoh abée geujak mumat jaroe. Dua droe ulama Aceh, Teungku Chik awai geutah ngon Teungku Chik na abée geujak beusalaman geujak mumat jaroe. Bak beusalaman nyan geuteubiet keucamatan di Aceh, Keucamatan Seulimum, asal kata daripada salaman. Maka lahé Keucamatan Seulimum. Andai kata hana umat jaroe, hana keucamatan di Aceh meunama Seulimum nyang na mak tanoh abée. Dumnan hebat ulama Aceh mi dan ayah. Sehingga ulama Aceh geukarang kitab. Lam kitab nyan na jilid 3 neupeugah teuntang hai Maulid Nabi. من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم إخوانا وهيأ طعاما وأغلى مكانا وعمل إحسانا وصار سببا لقراءة مولد النبي بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويقول في جنة النعيم. Nyoe terakhir dakwah keuneuk lheueh mak beuh neuduek siat teuk. من جمع لمولد النبي صلى الله عليه وسلم. Soe mantong nyang halo-halo lam gampông, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah kamoe di gampông kamoe, untuk malam di desa Reubat. Na jak keumeuntar mak bunoe. Kana lagée lam kitab nyan. وهيأ طعاما, menyediakan makanan, neupeugah khanduri maulud na. Na, kana lagée lam kitab nyan. وأغلى مكانا, menyediakan tempat, subhanallah, dipeugah podium lam aneuk muda. Papan bunga, subhanallah, meuhai that-that yum. Kana lagée lam kitab nyan. وعمل إحسانا, berbuat kebajikan, neundang lôn tuan di Banda Aceh neuyue dong di podium nyoe. Neuyue peugah bak lahé Nabi, ubena mak geubi pahala keu aneuk muda keudroe mandum, بعثه الله يوم القيامة مع الصديقين والشهداء والصالحين ويقول في جنة النعيم. Oh geubangkét lé Allah bak uroe kiamat, geupeusapat para syuhada-syuhada, akan peusapat para ulama-ulama saleh, akan geupeutamong lam syeuruga Jannatun Naim. Nyan dalam kitab Jannah jilid 3 teuntang hai Maulid. Soe keuneuk jak peugah memperingati Maulid hareuem, neuci tinyok jaroe sigoe meunyoe beuhe nyoe. Lam kitab jak beuet pun teuntang jak beuet. Ilôn teuingat lôn mak. Na sidroe aneuk muda nanggroe Baghdad ka meuninggai yah treb that-that, yatim jih. Mak cukôp tuha hai geutreun lé u yup geucok seumbahyang. Aneuk muda nyan aneuk muda paleng ganteng nanggroe Baghdad, hana teupeue lawak beureunon jih lagak rupa hana teubiet beureunon. Ijaga mak hana soe cok seumbahyang. Aneuk muda nyan cukôp lagak suara watée dimeunyanyi, tapi hana teupeue lawak beureunon jih sidroe artis. Hana teubiet-teubiet, ijaga mak hana trom cok seumbahyang. Bak siuroe geukheun lé aneuk muda bak mak, "Mak, neubri idin mak lôn keulileng-keulileng kota Baghdad siat. Guda ikalon ateueh lôn hantom kuba lé ka 3 buleuen. Oko neuk bék lé kajak neuk uroe ka seupôt hana soe cok seumbahyang mak karab meugreb. Hana treb mak sigoe keulileng lôn balek lom keunoe. Meunyoe trok ka balek gohlom meugreb jeuet neuk kajak siat." Geubri idin lé mak, icok guda ipacu teuk. Watée pacu kuda aneuk muda dimeulagu-lagu ateueh kuda. Aneuk muda nyan sidroe peunyanyi nanggroe Baghdad cukôp lagak suara. Peue lagu ikheun? Lagu dalam bahasa Arab, taterjemah lam bahasa Indonesia ikheun lé aneuk muda nyan. Peue lagu ikheun? Aku seorang pemuda yang cantik tampan dan gaya. Suaraku sangat indah, tiada orang yang tahu. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Ibuku sudah tua, ayahku telah tiada. Hidupku sebatang kara, tapi hati bahagia. Nyan lagu dikheun lé aneuk muda teungoh pacu kuda. Di kuda diplueng keuteupruk, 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 keuncang that mak diplueng kuda. Lewat kuda plueng rot keu rumoh Khalifah Malik Marwan, raja nanggroe Baghdad. Khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh gadis tanggong umu 7 thon. Diteubiet dari istana aneuk khalifah meunan dikoh jalan, krum digeulhô lé kuda nyan. Meukeuprék-keuprek aneuk khalifah meuninggai ateueh jalan. Dikalon lé intan lapor khalifah, ada anak muda lari kencang dengan kuda ditabrak tuan putri rasa meninggal tuan. Óh ban geudeungoe lé Khalifah Malik Marwan aneuk tok saboh meuninggai ateueh jalan, mirah muka Khalifah Malik Marwan. "Tolong bawa menghadap saya secepatnya anak muda tersebut di istana." Icok aneuk muda dimé bak Khalifah Malik Marwan. Geutanyong lé Khalifah, "Beutôi kah nyang geulhô aneuk gadih lôn?" "Beunar Khalifah, hana sengaja. Tuan putroe geukoh jalan lam siklab-siklab, lôn kuda lôn keuncang diplueng hanjeuet lôn elak Khalifah. Mohon maaf Khalifah, hana sengaja." Geujaweueb lé Khalifah Malik Marwan, "Di negeri Baghdad tidak ada hukum yang bernama maaf. Yang ada hukum kisas." "Kisas bagaimana, Tuan?" "Kisas nyawa bayar dengan nyawa. Meunyoe uroe nyoe kutanom aneuk lôn, singoh beungoh kutanom kah, na kadeungoe?" Óh ban dideungoe, geupeugah lé Khalifah singoh geutanom jih, teubayang keu mak. "Neuk, bék treb kabalek neuh, hana soe cok seumbahyang mak uroe karab meugreb." "Hana prép nak, sigoe keulileng lôn balek," teubayang keu mak. Khalifah, neubri idin that lôn jak woe bak mak, singoh beungoh lôn balek keunoe. Han jeuet, ka plueng lôn treuk. Han geubri idin lé Khalifah Malik Marwan. Rupanya sampéng Khalifah Malik Marwan mak na geudong Imum Syik sidroe, ureuëng tuha. Geukalon wajah aneuk muda nyan. Nyoe aneuk muda nyan walaupun dalam keutakutan, dalam keuadaan yo wajah jujur. Adak di droe hai mak ka neuturi wajah jujur ngon hana jujur, miseue trok ureuëng hana jujur rumoh neuturi wajah. Ataupun trok ureuëng jujur neuturi wajah. Miseue trok sidroe ureuëng jujur ijak beuet Samalanga ka 15 thon. Nyan, iwoe ijak bak droe nyoe. Hana ipakèk keupiah isok luweue ngon bajèe oblong, ijak bak droe deungon duek-duek i rumoh. "Assalamualaikum, Miwa." "Waalaikumsalam. Ya Tuhanku, soe po si nyak nyoe, hi hidayah walaupun hana keupiah hai. Meuhidayah wajah hai. Tapi bibi hi Ramulah droe, peue aneuk Ramulah, peue aneuk Dullah, bulèe keuneng hi Dullah droe, ku soe po nyoe aneuk Ramulah. Soe po si nyak aneuk kah?" "Yeh, Mawa, hana geuturi lé lôn, lôn ka aneuk Ramulah." "Nyan ka nyoe lagèe teujalok, hai meutuwah. Aneuk Ramulah droe aku, ka trép ka beuet bak dayah, hi ka hidayah walaupun hana keupiah keu kah meutuwah." Nyan keuh wajah jujur. Meuri taturi wajah jujur. Sabab meunoe, sidroe teungku jeuet keu peupreman-preman droe geuh. Tapi meunyoe preman brat bak tapeuteuengku-teungku droe teuh. Tujoh boh ayat tapai putéh ôk bak ulèe teuh. Sidroe ureuëng waras jeuet keu peupungo-pungo droe. Tapi meunyoe ureuëng pungo brat mak bak peurah-warah droe geuh. Imum Syik meutimba kalon aneuk muda nyoe sang jujur. Khalifah neubri idin aneuk muda nyoe jak woe bak mak. Han jeuet, diplueng treuk. Khalifah. Poh 10 beungoh hana balek aneuk muda singoh beungoh takue lôn koh. Geuék saksi lé Imum Syik karena wajah jujur. Kheun khalifah, aneuk muda jak woe siat. Singoh beungoh poh 10 hana ka balek. Imum Syik meuti galantoe takue kah, na ka deungoe? Na khalifah, dipacu kuda aneuk muda diwoe bak mak leupah meugreb trok. Mak ka geu-eu lam tika hana soe cok seumbahyang. Ban toh aneuk iwoe rumoh deuh geudeungoe su aneuk ka trok iwoe. Kru seumangat meutuwah ka trok kawoe. Pakon neuk teulat hai kawoe? Musibah mak. Peue musibah neuk? Hana lôn thèe mak ban lôn peuplueng guda. Tuan putroe aneuk khalifah Malik Marwan geukoh jalan digeulhö lé guda geutanyoe. Astaghfirullahalazim. Aneuk khalifah Malik Marwan aneuk digeulhö lé guda. Nyoe na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah, aneuk raja aneuk na geudrop kah? Lôn ka geudrop mak lé khalifah. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe. Geutanggong lôn lé Imum Syik meuseujid mak bunoe sideh. Ét na aneuk geutanggong kah? Singoh beungoh lôn hana kubalek bak khalifah, Imum Syik meuseujid geukoh takue mak geulantoe lôn. Mangat that geujaweueb lé mak aneuk muda nyan, manyang jaweueb iman. Neuk, lheueh seumayang suboh bèk teulat neuk balek bak khalifah Malik Marwan neuk beuh, bèk gara-gara tanyoe putôh takue gob. Nyan jawaban mak aneuk muda nyan. Tapi sang meunyoe mak geutanyoe han geujaweueb meunan. Adak mak lôn han cit. Pakon neuk teulat that kawoe, musibah mak. Peue musibah? Bak leumèe Honda Banda Aceh hana lôn kalon mak aneuk gubunur dikoh jalan teupok aneuk gubunur. Astaghfirullahalazim, aneuk gubunur ka peupok. Mangkah na meuninggai, meuninggai langsong mak di jalan. La ilaha illallah. Mangkah na geudrop, lôn ka geudrop lé gubunur mak. Nyoe ka geudrop kiban ka balek keunoe, geutanggong lôn lé Imum Syik meuseujid Ustaz Demam mak bunoe sideh. Ét na aneuk geutanggong kah lé Imum Syik meuseujid nyan. Singoh beulông, singoh beungoh, poh 10 hana kubalek Banda Aceh mak, Imum Syik meuseujid Raya Baiturrahman geukoh takue lé gubunur geulantoe lôn mak. Alah aneuk meutuwah hana kutu'oh peugah lé nyoe. Nyang padé bijéh na nam boh umpan teuk ka peubloe kira oh malam nyoe. Nyan subang bak geupiôh doe 2 gram siteungoh subang kubloe barô kacok keu kah neuk kah malam nyoe 300 idi rayeuk ka peuleueh droe. Kana di idi rayeuk teungoh beuh hana kapai jak Malaya lusa beutrok neuk kah Malaya lé hana cara neuk bakah kubah bakah. Oh, ku mak paki man mak Imum Syik meuseujid sayang that-that bèk ka pike lé neuk Imum Syik meuseujid jih. Göt that-that bak geuwoe bak Allah. Pala syahid gobnyan. Bak geutanggong nyawöng kah habéh nyawöng droe geubri pala syahid Allah nyang kah malam nyoe ka beurangkat. Nyan sang meunyoe mak geutanyoe meunan geujaweueb. Tapi mak aneuk muda singoh beungoh laju neuk. Bèk gara-gara teuputôh takue gob. Aneuk muda nyan mak singoh beungoh lheueh seumayang suboh dicom teuôt mak. Mak, neupeuampôn dosa lôn mak beuh, hana dosa neuk kah bacut dari mak, manyak meuninggai ayah ka peujaga lôn neuk kutông seumayang. Kah asoe syeuruga meutuwah. Neumeudoa mak keu lôn jak neuk beuseulamat keuh. Peuseulamat mak poh 10 koh takue treuk. Beuseulamat iman keuh neuk. Nyak, meunyoe mantong reudôk ateueh glé, mantong keu sabé neuk teuka ie raya. Meunyoe mantong nyawöng mak tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk lôn meudoa keu gata. Meunyoe mantong ujeuen Tuhan piléh, mantong keu sabé tanyoe seumula. Meunyoe mantong nyawöng kah tuboh goh maté, mantong keu sabé neuk ka saboh pang beurangkat neuk uroe ka teulat. Aneuk muda nyan mak diteubiet lhèe boh langkah di lé rumoh didong keu barat. Di hadapan mak jih lheueh seumayang suboh di sampéng guda, ibaca saboh doa. Doa nyan mak bék na salah lam kitab Jannah jilid 3. Peue doa dibaca? In khala sami'allahu min hazihil waqi'ah laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn, hana jadeh geukoh takue lé Khalifah Malik Marwan, laziman a'mal walimah, lazim ateueh lôn a'mal walimah, lôn peugét pesta khanduri ngon mak lôn ala kada di rumoh. Khanduri nyan lôn niet keu uroe lahé Nabi. Nyan doa mak dibaca lé aneuk muda. Ditimpeue ateueh kuda beurangkat nanggroe Baghdad, jak that nyawöng droe Khalifah Malik Marwan. Khalifah Malik Marwan mak poh 11 malam hana geuéh lé, peudeueng bak jaroe. Meunyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Weueh that até ranjang aneuk kosong. Bajée aneuk lam leumari barô-barô hana soe pakék. Silop aneuk ban kubloe hana soe sôk. Meunyoe jinoe trok aneuk muda jinoe langsong kukoh takue. Poh 10 beungoh trok aneuk muda bak Khalifah Malik Marwan. Dicok linto limé bak khalifah, bak istana, peudeueng bak jaroe Khalifah Malik Marwan. Óh ban geukalon aneuk muda trok keunan bak dikeue pintoe geureubang nyan, langsong Allah tulông mang lam siklip-siklap. Geubalek wajah aneuk muda nyoe lé Allah. Wajah aneuk gadih Khalifah Malik Marwan nyang meuninggai barô ngon guda, geukhôb bak muka aneuk muda nyan. Óh ban geukalon lé Khalifah Malik Marwan, subhanallah. Wajah aneuk gadih lôn bak muka aneuk muda nyan, ya Allah, ya Tuhanku, lagée aneuk lôn jih, ya Allah. Krub geureungkhom lé Khalifah Malik Marwan, geupeutamong lam geupeuduek ateueh keurusi droe geuduek, seulasa-lasa aneuk geuh. Aneuk muda, bék malée-malée meutuwah, kapajoh neuk bu beutroe. Nyan lam kulkas na boh-boh naga, kubah lé mak, kapajoh boh naga neuk. Nyan sie manok panggang geulantoe lôn pajoh, kapajoh keu kah neuk beuhabéh. Lam até aneuk muda nyan peue meunoe cara koh takue bah. Sigohlom geukoh takue, yue pajoh pih na pat leupah taoh lé gata uram trieng poh 10 koh takue. Lam até aneuk muda nyan. Alé pajoh khanduri lé aneuk muda, geukheun lé Khalifah Malik Marwan, geugeusok bahu aneuk muda. Lam peue lôn keuneuk tanyong neuk bak gata, gét Khalifah. Peue doa nyak ka amai lôn ubah watée kukalon kah? La Khalifah, hana Khalifah lôn amai meusaboh doa. Na, musina. Lôn watée kukalon kah ubah wajah kah, seulasa-lasa wajah kah lé aneuk gadih lôn. Peue doa ka amai? Hana lôn amai Khalifah meusaboh doa, nyang na lôn lakée doa bak Allah. Ka lakée doa nyoe, geutarek polpen lam kantong Khalifah Malik Marwan siôn keureutah geucetet. Doa nyan lheueh geucetet geujok bak sidroe ulama Syarah Sukti, geupeutamong lam kitab Jannah jilid 3 bék na salah. Peue doa aneuk muda ka baca? Doa nyoe lôn baca Khalifah, in khala sami'allah min hazihil waqi'ah laziman a'mal walimah li ajli maulidin nabi. Jika Allah geupeuklir masalah lôn Khalifah, neupeuamphon dosa lôn Khalifah, hana jadeh neukoh takue lôn, lazim ateueh lôn lôn woe rumoh Khalifah, lôn khanduri ala kadar ngon mi lôn, lôn niet keu uroe lahé Nabi, nyan doa lôn baca Khalifah. Nyan doa ka baca aneuk muda, subhanallah. Gohlom na sidroe ureuëng ateueh rhueng donya nyoe dipeugala tuboh lôn keu Rasulullah, keucuali aneuk muda dipeugala. Ya Rasulullah, neuteurimong tuboh lôn dipeugala lé aneuk muda keu Droeneuh ya Allah. Meunyoe neuteurimong tuboh lé Allah, lôn peumeurdeka aneuk muda, han lôn peuhabéh nyawöng, han lôn koh takue jih, lôn niet jih geulantoe aneuk lôn. Meuraba-raba jaroe bak kantong bajée jubah Khalifah Malik Marwan, geutarek péng 10 juta. Aneuk muda, nyoe pat péng neuk, péng 10 juta, jak woe neuk jak khanduri keu uroe lahé Nabi. Gata geulantoe aneuk gadih lôn nyang meuninggai barô, aneuk muda. Assalamualaikum. Halo guys. Tolong subscribe channel saya ya.